Ureuëng Aceh payah peugét akidah lom uroe nyoe beugét. Islam peukong lom di Aceh. Aceh ineuk woe lom bak sot mak. Ineuk woe bak Aceh awai. Nyan, ma pajan iwoe watée reuloh Indonesia, watée iwoe Aceh barô. Nyan, maka Aceh tapulang bak Tuhan, bék tapulang bak Balik Makmur. Nyan, bak Tuhan pulang Aceh. Nyang keujeuet tsunami nyan jikon bala. Tsunami nyan seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagai ureuëng korban nyawa habéh harta, nikmat ubena ureuëng Aceh nyang na di Aceh. Ya gohlom tsunami, ureuëng neumbok video geujak pulang cu KTP, KTP bak dhoe, watée iwoe tapak barô keunong. Ya gohlom tsunami, lheueh tsunami na lom ci peugah that. Ipeurkosa aneuk teuh hana lé. Nah, inong-inong di pelaku. Bék salah. Kiban cara nyawöng ureuëng tiep uroe tadak manyét lagée bangke asée di ateueh jalan. Nyan peue nyan. Jadi seungsara membawa nikmat. Maka kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi ka syukur. Seandainya bangsa Aceh, ureuëng Aceh pada umum jih geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan tsunami teujadi, abéh tsunami sombong ureuëng Aceh leubeh daripada bui dum. Nyang keunan, "Wala in kafartum," ingkar, kucok pulang kheun Tuhan. Tapi hanjeuet keu peungalaman dia sih. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Tidak ada kata yang lebih indah. Setiap saat dan senantiasa sabe-sabe geutanyoe mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana lé Allah malam nyoe mantong neubri keu geutanyoe keuseumpatan panyang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, senang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab le cit syedara-syedara geutanyoe nyang mantong geubri lé Allah panyang umu, mantong geubri sehat pikeran dan sehat badan, tapi hana geubuka pintoe até lé Allah untuk geucintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidak merasa penting untuk tahadiri bak teumpat nyang mulia nyoe. Padahal geutanyoe tateupeue banmandum, baik dunia akhirat, Midana sekalian, satu-satunya manusia yang bisa menyelamatkan manusia dunia dan akhirat ialah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geutanyoe geupiléh lé Allah untuk geuyue langkah keunoe malam nyoe keu bandum ureuëng seunang deungon Rasulullah, hanya nyang geupiléh-piléh sagai lé Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem bèk tuwoe cit tapeusampoe keupada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neuraka keupada alam syeuruga, juga keupada al waris sahabat beliau sekalian. Ateueh keurjasama para sahabat Rasulullah, sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintoe tamong syeuruga. Sebab sebanyak apapun amalan yang kita lakukan selama udép, sebesar apapun pekerjaan takerjakan kebajikan selama udép, na tapeugöt masjid sidroe-droe teuma 100 boh teusapo, tajak haji setiap tahun tatunaikan rukun Islam nyang keulimong, tasantun aneuk yatim beribu-ribu orang setiap tahun, bahkan tapeugöt perbuatan baik yang lain tidak pernah absen. Kalau kita hitung-hitung sebesar gunong Uhud perbuatan baik geutanyoe. Tapi bila saat sukratul maut, Watée saat trok nyawöng bak halkum. Falaula iza balaghatil hulqum. Bila mana nyawa sudah datang, sudah sampai kepada halkum, mi dan sekalian, watée nyan jeuet takalon, tapi han jeuet talarang bék iteubiet. Nyan saat watée nyan mak meutuwah, meunyoe han tateumeung baca kalimah la ilaha illallah, adak rayeuk that perbuatan baik yang talakukan selama udeb nyan sia-sia di sisi Allah, tidak ada bermakna sama sekali. Jadi, talakée bak Allah, geutanyoe nyang ka trok keunoe malam nyoe, baik ulôn tuan pribadi Teungku Mamandum, Umi dan Ayah, saat sukratul maut geutanyoe singoh beutateumeung baca kalimah tersebut. Mi dan sekalian, atas adanya perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat, sehingga tegaklah kalimah nyan menjadi aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian salam sejahtera baik tuan cit geutanyoe peusampoe kepada para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin serta yang mutabar nyang mantong Allah peuudeb sidroe sapat teuk sampai ngon uroe nyoe. Sebab meunyoe tapelajari sejarah Umi, meunyoe ikheun lé pepatah, kalon bukti pada yang sudah, lihat tuah pada yang menang. Sigohlom lahé Nabi geutanyoe na nabi laén 24 droe teuk. Kaum muslimin hanya Nabi geutanyoe si. 24 nabi sigohlom lahé Rasulullah, na nabi laén dari Adam sampai Isa. Kaum muslimin yang berbahagia, ureuëng nyan mandum na kaum geuh, na pengikut, na umat geuh mandum. Tapi setelah ureuëng nyan wafat geuwoe bak Allah, pengikut geuh nyan jeuet keu murtad mandum. Murtad lom lagée biasa. Geutanyoe 1500 thon nyang ka u likot ka jiôh deungon Nabi Muhammad. Kheun barosa, 1500 tahun yang lalu, geutanyoe ka jiôh deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya hana ulama geukeubah sidroe sapat lé Allah, mungkin geutanyoe ka abéh jeuet keu bui sidum nyoe. Hai meuseudang na ulama nyoe lagée nyoe manusia udeb neukalon mak, peulom nyang hana. Nyang keujeuet mi dan sekalian, tanyoe mantong syukur that kepada Allah, hana geupeugét geutanyoe lé Allah sebagai umat-umat nyang laén. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi dan sekalian, that geucinta kepada umat. Maka setelah gobnyan wafeuet, sigohlom gobnyan wafat, geusampaikan bak sahabat, geuyue jaga geutanyoe. Watée sahabat wafeuet, geukeubah bak tabi'in. Watée ureuëng nyan hana lé geupeusampoe kepada ulama-ulama uroe nyoe mi. Jadi, mi dan sekalian, geutanyoe na dalam pengawasan. Nyang keujeuet nyoe han jeuet keu binatang. Meunyoe han ka woe bak sot, sebab nyoe binatang jih. Geutanyoe dasar jih binatang mi, binatang hewan naték geupeugah, binatang meuakai. Binatang jih hana akai, nyoe meuakai, hayeue geutanyoe bacut. Cuma karena na ulama geukeubah lé Allah Taala, maka geutanyoe meureumpoklah di jalan petunjuk, maka ulama nyoe digelar dengan Sirajam Munira. Mi dan sekalian, sesuai dengan hadis Nabi neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama sebagai pewaris daripada Nabi. Di sinoe ulôn tuan hana tuwo mengucapkan salam ta'zim yang pertama sekali kepada Teungku Meusyik Masjid, keu Abon, keu Abati, dan guru-guru pengajian, Teungku Imam Meunasah yang hadir pada malam yang mulia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim dan kepada pejabat datuk, pejabat keuchik meunyoe kheun tanyoe pejabat kepala desa, kheun kamoe blah dih. Padahai tanyoe saboh cit, cuman bahasa jih agak berbeda. Penghormatan ulôn tuan selanjut jih kepada panitia pelaksana acara yang ka geuseususah payah, geukorbankan tenaga, harta dan pikiran untuk terlaksana acara malam nyoe. Semoga Allah neubalas sesuai dengan perjanjian droeneuh Allah. Mi dan sekalian, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Perbuatan baik talakukan, Allah pasti geubalas 10. Kemudian penghormatan ulôn tuan selanjut jih kepada protokol yang ka geupercaya ulôn tuan malam nyoe sebagai bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwo cit penghormatan ulôn tuan kepada ma dan ayah sekalian yang ka neutinggalkan kesenangan dan kepentingan droeneuh, neuhadir malam nyoe keunoe nyang hana tujuan laén terhadap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Wabil khusus kepada penghormatan ulôn tuan kepada yang mulia Ustaz geutanyoe sebagai qariah yang terkenal, Semoga beuna penerus, Ustaz. Sebab Islam pedoman satu-satunya Al-Quran. Bila Quran singoh hilang di permukaan bumoe nyoe, hana penerus, hana lé pedoman geutanyoe. Kemudian penghormatan selanjutnya yang teristimewa sekali kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Manyak Pai, Desa Neubuk Pidie, pemuda dan pemudi sekitar jih. Kalau karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Nyang keujeuet mi dan sekalian, aneuk muda meunyoe na ipeugét kegiatan sosial dalam bidang-bidang agama, geutanyoe harus berikan motivasi kepada jih bék tapeuluat, tagerak semangat, tabi semangat, tadorong dari belakang untuk ipeugét lebih baik daripada yang ada. Karena aneuk muda geutanyoe nyoe sebagai penerus geutanyoe. Maka meunyoe tajak saboh-saboh gampông, pemuda nyoe sebagai pelopor, gitu ya. Pelopor dengan gampông nyan, misi gampông nyan kiban. Di gampông nyan bak aneuk miet jitakalon pelopor jih. Aneuk miet meunyoe lah aneuk miet ubit-ubit na meu'en undam inan, meu'en karet, berarti gampông nyan na udeb judi lam gampông nyan. Jadi aneuk muda geutanyoe pelopor bagi geutanyoe nyang tuha. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, miseue na aneuk muda lam gampông hana kegiatan sapeue dalam bidang agama, hana ipeuruman sapeue, vakum meunyoe kheun awak nyoe, no peuruman supai meunyoe kheun ureuëng Aceh. Nyan mi gampông nyan beutaramé aneuk muda peureuséh lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Maka ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asas syurga. Malam nyoe nyang ka trok keunoe, harapan lôn nyang pertama bék neuwoe-woe sigohlom habéh dakwah. Meunyoe ureuëng inong sinoe peureulée jak meubloe, bunoe kon meubloe, nyoe ka lôn peugah haba bék jak-jak lé meubloe. Sabab mi dan sekalian, watée tapeugah haba keu lahé Rasulullah nyoe beuna manfaat. Bék panitia hék, lôn tuan hék, droeneuh hék. Jadi keunong ayat bak nyoe, "Wal asri," demi masa manusia dalam rugoe. Tajak bak dakwah rugoe, taibadat rugoe, taduek rugoe, taéh rugoe sabe-sabe. Jadi mi dan sekalian, asas syurga, pakon hana lôn bi woe droe sigohlom habéh dakwah. Karena yang tabicarakan malam nyoe masalah Muhammad. Meunyoe tabicarakan Nabi Muhammad nyan bicara ilmu, sabab Nabi Muhammad nyan ilmu jih. Muhammad itu ilmu. Jadi watée tapeugah keu Nabi Muhammad nyan ilmu nyang tapeugah nyan. Nyang keujeuet ilmu harus mendengar yang sebenarnya. Lagée tajak majlis taklim. Salah saboh hana adab ureuëng teungoh geuseumeubeuet teungku geuteubiet. Berarti nyan ureuëng nyan hana adab. Maka adab di atas ilmu, al adabun fauqal ilmu, adab itu di atas ilmu. Mi dan sekalian, pakon lôn peugah Nabi Muhammad ilmu. Watée Nabi meurumpok ngon Tuhan dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad meurumpok ngon Tuhan, malaikat hana meurumpok. Kheun lé malaikat, "Ilôn ka jeuet unoe Muhammad, jak gata keudeh, ilôn hana lé leupah lé keunan." Nyan selalu geutanyoe tabicarakan atra nyan, tapi tujuan nyan hana pernah geupeugah. Pakon jeuet keu lagée nyan? Dan deh keu geupeugah ngat trok keunan, pakon han geupeugah. Kaum muslimin berbahagia, Muhammad jak gata meurumpok ngon Tuhan, ilôn han leupah keunan. Pakon? Malaikat itu akal. Malaikat nyan akal. Jadi, akal han meuteumeung Tuhan. Tapike, taduek, tapike Tuhan ngon akai, pungo teuma mandum, korsleting kawat-kawat lam utak teuh, han tateumeung Tuhan ngon akai. Jadi, tateumeung Tuhan ngon ilmu jih. Jadi, mi dan sekalian, Muhammad itu ilmu. Nyang keujeuet watée maté geutanyoe, geutanyong lé sidroe ureuëng, geutanyong lé teungku, geupeugah lé teungku imum, geunaseuhat geutanyoe watée maté. Nyoe treuk gata trok makhluk Tuhan dua droe, khalqin min khalqillah geupeugah. Geuteumanyong bak gata tajaweueb deungon lidah faseh deungon itikeuet nyang sahih. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka. Nyan geupeurunoe lé teungku-teungku keu geutanyoe, ma imamuka, toh imum gata, imum lôn Quran, geuyue jaweueb. Quran nyan Muhammad. Nyang keujeuet 24 nabi contoh keu geutanyoe, ikot geutanyoe Muhammad, ikutan Muhammad. Jadi ikot geutanyoe Muhammad, tanyoe taikot Muhammad. Quran nyan imam, Muhammad itu Quran. Nyang keujeuet meunyoe tabicara nabi, bicara ilmu umi. Sabab midan sekalian, ureuëng hana geuturi Nabi nyoe lom, sampai karab maté geuh hana geuturi lom Nabi. Le that-that orang yang tidak mengenal Nabi. Padahai dakwah mulod sabe-sabe na dakwah mulod. Di lôn na lôn dakwah ka umi 46 thon ka lôn dakwah. Lé tim lôn hana lé, ka abéh maté donya. Teungku Ahmad Liwi, Amin Syarkawi nyang lé tim lôn. Teungku Rasyidin, Teungku Rasyidin Mata Satu. Jadi, awaknyan na Teungku Zulkarnain, na padub-padub droe kamoe teuh. Ka abéh meuninggai ureuëng, tinggai lôn sidroe treuk. Jadi, midan sekalian asai syurga, lôn pike hana lé ureuëng dakwah ka tuha teuh. 46 thon ka dakwah, 76 thon ka umu. 76 thon umu Ghalib 43, weh, 63, berarti lôn tuan ka leubeh 13. Ka 76. Nyan meunyoe kheun ureuëng tuha, kulét ka krot, atô ka leumoh, sigoe tiek tibeuh geuntot meupluek talu lam tanoh. Jadi kaum muslimin berbahagia, tiep peugah haba ban saboh nyan mak. Trok Jakarta jiundang, trok Malaysia na undangan. Saboh nyan ya undang, ya peugah haba keunan lahé Nabi. Dan di Aceh, hana pat laén ureuëng peuingat lahé Nabi seulaén daripada di Aceh. Pat laén hana lagée di Aceh. Na miseue bak 12 Rabiul Awal teuk, mé ié tée meusaboh ciri, u meulasah, u langgar, mé pulot tabeue meu-30 boh, tempe goreng meu-40 krée, mé cangkir plastik meugoe meulimong boh, boh beurakah inan, jép ié nyan 12 lahé Nabi. Ka abéh urusan, tiga tok lam sithon. Nyang keumeunang cara kerja. Kaum muslimin berbahagia, meunyoe di Aceh berbeda. Di Aceh deungon seumangat aneuk muda, meunyoe tajak u Aceh Pidie takalon, meunyoe lagée nyoe lorongan tamong nyoe, kiri kanan nyoe na 500 meter nyoe dipeugét deungon parnik-parnak mandum. Seumangat ada takalon. Geutanyoe meunan cit kurang, tidak kurang kegiatan aneuk muda yang begini rupa. Nyoe pat laén hana selain ada di Aceh. Jadi kaum muslimin berbahagia, dakwah di Aceh han sép teungku meunyoe uroe nyoe. Uroe jéh watée masa lôn dakwah nam droe sagai teungku. Sigohlom lôn tuan sidit lom. Uroe nyoe cukup jai teungku dakwah, silih berganti yang datang. Tapi han sép cit teungku. Nyang ban jai teungku, gohlom sép cit teungku untuk dakwah. Maka hai that. Mi dan sekalian nyang jeuet keu masalah sabe-sabe lôn tanyong lé lôn, pakon Nabi gohlom geuturi lé ureuëng. Nyoe Nabi gohlom taturi sampai ka kiamat donya, ka kiamat donya. Tapi ngon lahé Nabi na, lahé na Nabi na sabe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi Muhammad itu ilmu. Maka geutanyoe mi nyan geuyue baca Yasin. Geuyue baca sip malam Jumat sunat geuyue baca Yasin. Pakon? Ngon taturi Muhammad, Yasin nyan Muhammad nyan. Nyan Yasin Muhammad. Sabab meunoe lôn tuan peugah, na ureuëng peugah kon Yasin Muhammad, ci neudeungoe lôn tuan peugah. Ureuëng watée geumeuseulaweuet, "Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah." Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana Habibillah. Kemudian tabaca Yasin geuyue kheun lé teungku, lé gurée-gurée ta awai-awai. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad. Nabi laén hana sallallahu, nyang na alaihi salam bak nabi laén. Meunyoe meunan, salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Nyang keujeuet watée tabaca Yasin geubaca sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Karena Yasin itu Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan kon Yasin Muhammad, teungku Yasin teuh jih, Yasin meuka-eungkot, kon Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Kan Quran ni Muhammad. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe gohlom taturi Nabi. Pakon gohlom taturi Nabi? Sabab mi dan sekalian, nyoe meu'ah lôn peugah, setelah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhi Al-Hakim. Nyoe keujeuet mi hana lôn bi woe-woe, meunyoe lôn bi dakwah ngon taturi Nabi, bék nyang na watée mugreb kan. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Ka geupreh Nabi, geuduek geupreh nyoe bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keu tapiké awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi, lagée ureuëng jak u kantô bupati. Hana jak nyawa, hana jak bak bupati, keunan mita péng 200 ribée. Trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek, woe neuboh pidie lam masa. Jadi hana taturi Nabi. Kaum muslimin berbahagia, na ureuëng peugah hana taeu sampai na taturi Nabi. Nyang keunan salah dari sabe. Nyang keunan salah. Tapeugah meunyoe hana taeu, hana taturi, salah. Lôn lahé bak ma lôn buta. Watèe rayeuk neuculok capli lé abah, neutanyong bak lôn peue neupajoh teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom capli, watèe tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamah iteubiet sifeuet masén, beumaté teuh hana kheun capli takheun sira. Meunyoe man mangat taturi Nabi geupeugah sifeuet bak Nabi. Mangat taturi Allah geupeugah sifeuet bak Allah. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimah syahadat. Nyan siuroe seumalam na tabaca sikureueng goe dalam solat. Dua goe bak lhô, dua goe maghrib, dua goe asar, dua goe isya, sigoe suboh. Sabe na tabaca, tapi hana tateupeue pakon. Ilmu lam agama na lhèe boh. Ilmu lam agama mi na lhèe boh, saboh fiqah, saboh tauhid, saboh tasawuf. Ilmu fiqah geukheun syariat, ilmu tauhid geukheun hakikat, ilmu tasawuf geukheun makrifat. Makna syariat lahé bak Nabi. Nyang lahé bak Nabi nyan geukheun syariat. Miseue contoh meunoe lôn peugah, geutanyoe meunyoe hana hakikat bak syariat mantong nyoe han taturi Nabi. Contoh meunoe, keunan ureueng dakwah geupeugah, "Mi Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad gasien." Kan sering tadeungoe ureueng peugah Nabi gasien. Padahai donya dan langét isi seugalanya, buleuen bintang trok bak neubôk pidie, droe-droe neumeulasah nyoe meumandum nyoe geupeugah lé Allah kareuna Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugét lé Tuhan. Hana lôn peugét kheun Tuhan. Jadi geupeugét alam semesta bandum nyoe kareuna Muhammad. Keu Muhammad geupeugét. Awaknyan dari peue geupeugét? Mata uroe, bintang, buleuen, taroh hana peureulée nyan. Intan, berlian, meuh. Intan, berlian, meuh nyang na lam tanoh, nyan dari peue geupeugét? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe intan berlian dari Nur Muhammad geupeugét, pat iteubiet lam babah manusia jak prak bak ureueng gasien jipeugah. Gasien Nabi. Jadi kareuna geutanyoe hana takeunal Muhammad, tapeugah barang keupeue keudroe teuh, jihina lé gob Nabi Muhammad. Nyoe mi dan sekalian nyang keujeuet malam nyoe lôn ajak siat umi bék neuwoe lôn peuturi Nabi siat. Kareuna ipeugah lé pepatah kan meunoe, "Karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta." Pakon meusti lagée ureueng inong beu-o geudeut meunyoe tapeugah ceurita Nabi. Nyang galak geudeungoe beuna jak meulagu keunan. Jak peugah lucu-lucu, undang sandiwara mantong. Bak agama ka beu-o geudeut pakon keu Nabi. Hana cinta, hana geuturi Nabi. Lagée bui cungke boh birah. Beudah bui ya cungke boh birah. Hana masalah, bak-bak ka sungke ju. Tapi meunyoe boh bui cungke lé bui beungéh geuh. Pakon ahek that geupula. Bak birah tatimoh keudroe, bah reuloh ka bah kacok keudeh. Meunan cit ureueng hana cinta keu Rasulullah dan keu agama. Hana beujuang. Lahé bak ma cit kana agama, hana masalah nyan. Padahai meunyoe hana Nabi Muhammad, cit hanjeuet meuta-udeb pih geutanyoe mi. Jadi mi dan sekalian, awak nyan watée nyang tajak keunoe hana sia-sia. Allah geubri keumudahan, geubri keimbalan keu geutanyoe beurangkat di rumoh saboh langkah. Nyan geubri pahala 70 rakaat salat sunat keupada ureueng nyang jak nyan. Saboh langkah. Ma meunan 300 ribée langkah tajak keunoe berapa ribu, beribu pahala sudah ada. Trok keunoe taduek lam sijeuem. Geubri lam pahala lé Allah 1000 rakaat salat sunat keupada majlis taklim nyang meudeungoe ilmu. Teuma kareuna hana deuh uroe nyoe nyang keunan hana dapeue, meuyakin tan keu ureueng. Ureueng meuyakin geutan na uroe akhirat kadang. Hana yakin mi, sabab lôn kalon uroe nyoe meunoe. Ureueng ceurita lawét nyoe masalah kiamat. Nyoe kiamat karab nyoe. Nyoe ka toe that ngon kiamat. Dali meunoe, meunoe, meunoe dali. Ha, dali beureutôh gunong, iteubiet air, apa kan, iteubiet apui lam tanoh, iteubiet dabah binatang lam tanoh, keuluar asap dukhan lam tanoh, ipoh ureueng lé Yahudi, cit begini keuneuk kiamat. Nyan peugah ureueng keuneuk kiamat. Duek sa duek dua peugah, lam HP pih keuneuk kiamat dipeugah. Lôn tanyong lé lôn bak ureueng peugah-peugah karab kiamat. Neuciduk, neuciduk dan seumike siat. Nyoe neupeugah keuneuk kiamat. Soe bagaih kiamat ngon maté nyoe tanyong. Nyoe nyang peugah keu kiamat nyoe ngon maté ngon kiamat soe bagaih? Hai bagaih maté. Ma peue cit keu kiamat teuingat, keu maté han teuingat. Nyoe keu kiamat teuingat mi, keu maté meulimong hana teuingat. Padahai geutanyoe nyang duek nyoe kadang na 38 uroe ka rhot ôn kayée. Sabab watée maté ureueng jatoh ôn kayée lé 40 uroe. Kadang ka 38 ka rhot hana tateupeue mantong khem-khem keudroe teuh. Lusa ka maté teuh, ka hana tateupeue. Kadang-kadang 30 uroe, 10 uroe treuk, kadang-kadang 39, siuroe treuk. Kadang ka jalan 40 singoh beungoh ka maté. Nyan hana tapike, ka tapike kiamat. Mantong salah pikeran ureueng. Mi dan sekalian, watée maté teuh nyan meu'ah lôn peugah, malaikat ka i sampéng teuh. Nyang keujeuet geupeugah padum na le ureueng inong that meukeunong bak meuubat. Hana geuthée geusu nyawöng malée teudong di sinan rab. Padum na le ureueng teuga cita-cita panyang umu. Tuboh gobnyan cit padub-padub na lé ureuëng tuha cita-cita panyang umu. Tuboh gobnyan cit kamalan na lé dupat ngon kubu. Padub na lé ureuëng teuga maté gobnyan ngon tan sakét. Demikian ureuëng nazak kadang-kadang udeb geutreb. Nyang kiban malaikat sampéng. Pakon keu kiamat teuingat. Padahai nyang tabuk nyoe geubri pahala lé Allah Taala untuk geupulang uroe akhirat, sabab udeb nyang seubeunarnya mak watée maté. Teungku Kasem maté malam nyoe, nyoe ka awal hidup nyang seubeunarnya. Nyan kan ka udeb memang tameulumpoe bandum. Nyang keujeuet mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan, maka geutanyoe mi untuk mengenal Muhammad, tolong buka bacut ngon taturi Nabi Muhammad. Maka geupeugah lé sidroe ureuëng bak Fadil Hakim seuteulah wafeuet Nabi, pakon dakwah jameun Nabi geupeugah haba lé, geudakwah lé Nabi sigoe geupeugah ilôb lam ulée ureuëng mandum, pakon? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasa dakwah ureuëng, ureuëng meutamah glu aju-aju, pakon? Geutanyong lé ureuëng bak Fadil Hakim. Geujaweueb lé Fadil Hakim, beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Cocok nyan geupeugah ureuëng teungeut ureuëng jaga. Dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe teumeulo ai kuda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Jadi, mi dan sekalian asal surga, karena untuk terkenal Muhammad harus na ilmu lhée boh mak. Yang pertama, fiqah itu syariat. Makna syariat lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh syariat. Mi dan sekalian, hakikat tujuan jih, hakikat jih. Geutanyoe tajak u blang tacimangkôi. Nyan syariat. Hakikat putra. Tanyong lé ureuëng keupeue cangkôi nyan cangkôi blang ka peusaboh blang. Hana kuteupeue lom nyoe. Maka hana tujuan nyan, pungo kira lé ureuëng. Tapi mata keupeue cimangkôi keuneuk pula padé takheun. Kana tujuan? Pakon Muhammad lahé gasien? Kana tujuan? Nyang keujeuet mi dan sekalian ureuëng geutanyoe mi geubaca na. Contoh meunoe lôn peugah. Dalam syahadat geutanyoe 10 goe siuroe simalam. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina peuséh. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama' sami'un, basar basirun, kalam mutakallimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, na sifeuet Tuhan di dalam jih 20 boh. Mustahil 20, harus saboh jeuet 40 sah. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iteubiet sifeuet Nabi peuet, mustahil peuet, harus saboh jeuet 9. 9 bak syahadat Rasul, 40 sah bak syahadat tauhid. Dua boh syahadat nyan iteubiet sama dengan 50. Nyang geukheun 50, etikeuet 50, aqaidul iman. Maka geubeudôh ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté bak ilée Allah meunabi pih hana tarek nyang teupeuingat tiep malam. Jadi mi dan sekalian asal surga, karena mak geutanyoe hana merasa penting. Nyoe keujeuet ilmu lôn peugah lhée boh. Syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe lôn bi paham ilée bacut keu mak, supaya nyoe kan ngat tapeugah keu Nabi, teubacut sawan, tapeugah Nabi, tapeugah keu ilmu, tapeugah keu akhlak. Kon ikat lahé dumpu-dumpu payah tapeugah. Sabab ayat nyan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," nyan mencakup bandum di dalam jih. Keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh keupada geutanyoe. Jadi kon keu Nabi bèk salah nyan. Nyang na bak Nabi, rumoh tangga Nabi, aneuk Nabi, meulintèe Nabi, cuco Nabi, pakaian Nabi. Nyang na bak Nabi kon keu Nabi. Meunyoe keu Nabi atra nyan, bateue lah Quran nyang tabaca. "Laqad kana lakum fi rasul," bateue nyan meunyoe keu Nabi. Keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh keu geutanyoe. Maka Nabi geupeulahé 12 Rabiul Awal, mi dan sekalian, itulah syariat jih, geupeulahé syariat. Bak meunyoe syariat hana lahé, hana teunoh peusaneut lé geutanyoe, contoh meunoe lôn peugah. Kana geukheun lé ureuëng, "Lam yatalim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Nyan ureuëng inong rata-rata jeuet atra nyang geupeurunoe. Tapi 'oh tatanyong bak ureuëng inong hana geuteupeue, di ureuëng inong pih han geutanyong bak teungku nyang peurunoe. Ada model watèe geupeurunoe teungku, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Lôn tanyong ilôn bak ureueng inong, "Ma pakon han tanyong bak teungku meunyoe hana teupeue?" Hana adab nyoe tatanyong, kan? Teungku gurèe teumpat ta usuluddin, bèk tapeugah hana adab. Al-adabun fauqal adab, di atas ilmu, tapi tateumanyong itu bukan tidak ada adab, bèk salah. Ngat tatuho tujuan ilmu. Bèk salah kaprah, lagèe contoh meunoe lôn peugah ilôn. Jameun na geuseumeubeuet ureueng di gampông. Abéh beuet peurunoe doa seumayang, bak ujong doa seumayang, "Fil alamina innaka hamidum majid." Gobnyan majid nan, tapi soe? Geupeurunoe aneuk miet, "Fil alamina innaka hamidum majid," kheun bak aneuk miet. Di aneuk miet ka keu-ikheun lagèe gobnyan kheun, "Fil alamina innaka hamidum majid," ikheun lé aneuk miet. Dudoe geupeugah gobnyan, "Hai nyan kah bèk kakheun ngon lôn, kakheun ngon droe, iban droe meunan ngon, bèk kakheun ngon lôn." Geuyue kheun lagèe droe, han geubri kheun lagèe gobnyan. Na aneuk miet sidroe nan jih si Putéh. Meukheun jih, "Fil alamina innaka hamidum putéh." Ya, jadi dudoe geupeugah, "Majid, majid nyin, majid, majid nyin, bèk nyoe, majid, majid, bèk nyoe. Majid, majid, tapi bèk nyoe," maksud. Nyang keujeuet pakon jih lagèe nyang taikuti, karena hana tatanyong. Meunan cit Umi pakon han tanyong, Nabi hana geumeulumpoe. Na ureueng tanyong hana geuteupeue hom geupeugah, berarti han jeuet tapeurunoe hana geuteupeue. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupajang masa. Ureueng meulumpoe cit neupeutamong paham beu seudan duek-duek, pikeran neupeutamong. Ureueng meulumpoe jeulaih ureueng teungeut. Kon nyang teungeut nyang meulumpoe, i Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hana teungeut toh bukti mak, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, teungoh beungoh neujak u Langsa jeuet, u Kuala Simpang jeuet, neujak droe ureueng buta bak paja beungoh, bubu keudè teungeut-teungeut nyang mupok goh-goh. Nyang keujeuet meunyoe meunan bak Nabi sikureueng boh sifeuet saboh nyang harôh, peue harôh? Al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Jadi, nyoe buka bak Muhammad manusia, basyarun rajulun Abdul Isa ibnu Halal. Nyoe keujeuet mak dan sekalian asuh surga. Jadi, ingat Nabi lahé syariat. Makna syariat zahir pada Nabi. Itanyoe zahir syariat sagai. Tujuan hana teupeue syariat. Di Aceh na teudong syariat Islam di Aceh. Nanggroe Aceh nyoe teudong syariat Islam. Bangga ureueng ngon syariat. Ilong di keu Kapolda lôn peugah haba di Banda Aceh, syariat Islam di Aceh, syariat pungo lôn peugah ilong. Kon syariat beutôi. Meunyoe beutôi syariat Islam di Aceh, polisi Aceh bèk lé pakai KUHP meusidroe. Ubena polisi Aceh pakai Quran mandum. Kon polisi. Nyoe barô syariat Islam, nyoe di awak polisi pakai KUHP, tanyoe pakai Quran. Quran bukan keu beutôi that, pakai keu gura-gura that sagai. Pajan pakai Quran teuh, calon keuchik beuet. Calon bupati beuet, calon DPR beuet, calon gubernur beuet, han jeuet beuet, han lewat. Ah, lheueh ka jeuet keu pejabat, ka jeuet bacut keureuja. Nyang beuna Quran geubaca. Dak meunai peukah geumé Quran nyoe lam jabatan bèk geupeungeut rakyat. Tapi hana peureulèe, Quran baca sagai teuh peureulèe. Maka Quran ureueng nyan jeuet keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipèe. Akhé masa masen taka sira mamèh, pancuri meukitab, hadis ngon ayat la keu meukhèe. Geutanyoe teungiek-ngiek ju sabe keudroe-droe teuh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, lôn meuzina ngon aneuk droe malam nyoe. Na lapor bak polisi lé. Ihôi lôn lé polisi, na neuzina ni meunurot peudie dah. Na rupah peue ibi-ibi. Hana na rupah, hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Ihôi droe-droe keunoe kajak ilèe. Kah geurupah itu nyan, ku kasem, ku kabi ata nyan. Lôn bi, Pak. Hana geurupah kah hana, man na geujok péng. Na 10 ribèe geubloe sampo ngon sabon singoh beungoh. Boh jawoe ju keudeh. Aneuk dara droe neujawoe lé polisi, lôn beumaté polisi han jih droe. Pakon? Dalam KUHP kantô polisi 284 KUHP, meuzina seunang sama seunang, nyan han jih idrop lé polisi. Barô idrop ureueng meuzina lé polisi, 285 itamong peurkosaan, beukah rok dalam, gadôh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan barô idrop isak lam peunjara 12 thon. Nyan ata polisi syariat ata KUHP. Coba talab ata syariat Islam. Aneuk lajang meuzina, rajam 100 awé. Teungku Kasem meuzina, tanom sikhan tuboh rhom ngon batèe sampai maté. Rajam pih ka rajam cilet-cilet. Saidina Umar geurajam aneuk geuh Abu Syamah 60 awé maté. 60 geuh awé geupoh maté. Geupoh ateueh manyét 40 treuk. Sabab gohlom trok 100. Geutanyoe tarajam ureueng meuzina lagèe bu cukèh boh meunoe. Nyan meuturi bega jitapoh hana maté ureueng nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian hadirin yang Tuhan muliakan, awaknyan polisi syariat icok lom kon ureueng-ureueng meuileumèe. Tamat SMA. Meunyoe tadeungoe peudong syarak Islam, pakon tajak bak pesantren tacok aneuk dayah, 100 droe sapat nyang tamat mali beuet. Meunyoe tamat mali aneuk dayah beuet, 70 persen jihuköm huköm syariat. Nyan keu polisi syariat. Nyan polisi syariat man tamat SMA. Bèk ilèe yurah, yurah, iya gob, iya droe, jana itu urah. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Wasyari'atu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa. Mi dan sekalian, "Wal hakikatu bila syari'atin batilah," hakikat dan serba batal. Meunyoe meunan geutanyoe lahé Nabi syariat, makna syariat nyang keu lahé Nabi. Nyang geupeubuet lé Nabi nyan geukheun syariat. Keureuja Nabi, tujuan jih geukheun hakikat. Contoh lôn peugah bak ureueng lom ni. Sabab nyoe lôn keuneuk buka saat keu ureueng Aceh nyoe. Ureueng Aceh payah peugöt akidah lom uroe nyoe beugöt. Islam peukong lom di Aceh. Aceh ineuk woe lom bak Seut ma. Ineuk woe bak Aceh awai. Nyan, man pajan woe watèe reuloh Indonesia, watèe woe Aceh bak droe. Nyan, maka Aceh tapulang bak Tuhan, bèk tapulang bak Balik Makmur. Nyan, bak Tuhan pulang Aceh. Lagèe Abrahah nyang reuloh Ka'bah. Ibeudôh Abrahah nyang reuloh Ka'bah. Keu lé Abu Thalib ka reuloh ju keudeh geupeugah. Ipike lé Abrahah ka prang ureueng nyang rayeuk ngon Abdul Muthalib, saban nyan reuloh Ka'bah. Hana geupeutreun lé Ka'bah Abdul Muthalib, ka reuloh ju keudeh. Nyan kaméng-kaméng ka droe unta-unta nyang keubiri-keubiri nyan memang keunoe. Nyan talông nyan, talông. Nyoe Ka'bah nyan ka talông, ta Tuhan ka reuloh ju. Nyang ka jih hanjeuet reuloh Ka'bah lé Abrahah karena ka geupulang keu Tuhan. Aceh pulang keu Tuhan lom. Ngat göt. Nyang geupeugöt droe tilèe tanyoe. Jadi kaum muslimin berbahagia, sabab uroe nyoe mi nyoe nyang tapeugah keu aneuk geutanyoe, tapi tapeugah bak mai. Nyang peureulèe tapeugah nyoe keu jih tapeugah bandum. Tapi tapeugah bak jih, ya. Hana jiteupeue, maka lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih untuk bacut-bacut. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga. Karena pakon lôn tuan peugah meunan, jadi Aceh nyoe karap iwoe bak asai. Mudah-mudahan tabuka bacut sejarah jih. Jadi ureueng geutanyoe payah peugöt keumbali syariat beugöt. Syariat nyoe zahir pada Nabi. Lôn bri pandangan mak syariat jih meunoe lôn peugah, ngat leubeh toe paham droeneuh. Rumoh tapeugöt jameun rumoh Aceh, meuaneuk riyeuen. Mak tanyoe ék treun, ék treun dari nyan. Ureueng jameun hana péng, gasien. Tingkat mak lôn mantong gohlom na luweue cut. Nyang geupakèk rok, pih kon rok biasa, ija krông brôk nyang geucok ngon jeumeuneueng nyan, geusôk keu rok, meulipoh teupô, leupah beungoh sampai malam. Di luwa dalam hana ureueng inong jameun. Awak nyan mi dan sekalian, ilôn tuan mantong teuingat pajoh sagée ngon biléh teupeutho keu bu. Pajoh boh bitu tumbang ngon u. Cok uroe na bu dua aneuk sapo. Gohlom mantong gasien that ban merdeka Aceh. Pajan mulai bergerak ureueng Indonesia, na péng ureueng geutanyoe watèe Soeharto jeuet keu presiden. Jadi watèe Soeharto jeuet keu presiden lheueh peristiwa PKI uroe nyan, ipeutamong lé Soeharto PDP sithon dua goe. Kemudian nyan watèe lahé PDP pih sombong ureueng lam kala ilôn luar biasa. Ureueng Aceh watèe geubri rahmat lé Tuhan sombong teungku. Padub-padub goe ka geubri, thon 76 geubri rahmat lé Allah keu Lawang. Nyan daerah Sabang, daerah Lhoknga Banda Aceh, meunyoe na ureueng peue Lawang, bue kré peugah. Ureueng sek bungong lawang, bak Lawang nyan bui kira lé awaknyan. Ilôn lôn jak meukat thon 76 keudeh u Sinabang, barang-barang lôn isipak lé awaknyan. Ipeugah, "Kamoe hana trok keunoe, kamoe hana trok keu bawah kah, kah ka abéh deuk dum keunoe, ka abéh keumeureuh-reuh keunoe." Jat that péng watèe nyan. Nyan watèe nyan Sinabang asai lheueh panen jih, awak Sinabang ijak Banda Aceh nyan rata hotel peunoh jiéh bandum. Watèe iwoe ibloe kulkas, ipasoe bajèe, ipike lemari, nyang bangai pih di awaknyan. Awaknyan TV watèe hitam putéh, TV hitam putéh, gohlom na TV nyan. Ibloe ipuwoe inonton brat-brat nyan, ideh hana siaran lom keudeh Sinabang. Paék kapai dari Meulaboh 12 jeuem treuk keudeh lam laôt. Jadi mi dan sekalian nyang ban gasa su awaknyan ikheun keu geutanyoe. Hana trép kemudian, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto, ibeuntuk lé jih P saboh, A saboh, P saboh treuk. PAP. Meunyoe sigoe tabaca keu nyoe pap nyan. Nyoe, jadi yum lawang 6.500 watèe nyan jipap lé si Tommy 1.500 sikilo. Nyan, maté lawang hana soe ék, mangko ék nyang sép lé 1.500 sikilo. Bak-bak lawang meukhan-khan putôh. Nyoe demi Allah lôn peugah, ureueng nyan weng becak lé Meulaboh mita raseuki. Oh, nyan geubri lé Allah keu geutanyoe mi rot udeueng. Nyoe rot udeueng. Di gampông lôn asai seupôt uroe peudong di Elpro lampu petak yum 8 juta bak toko. Nyang jangôt udeueng wal. Nah, yum jangôt udeueng wal. Nyang ban bangga. Ureueng jak bak neuheun ikheun ka jok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon ijak laén. Geupeumaté lé Allah udeueng sampai uroe nyoe hana plastik hana udép. Nyan kan peurunoe lé Allah bandum. Geupeugah padé, ijeuet padé pèe sithon dua goe meupadé. Bloe itangen fonik, ikat ija lingku mirah, ija lingku kuneng bak lampu, pakèk bata lam rem, jak lam jurông, ngon ikoh lé awak inong, watèe gohlom na Honda. Nyan yum 60 ribèe saboh, 60 ribèe nyan 6 gunca padé, 60 gunca padé. Ha, nyan peugah ngon boh ceuding, ngon boh ceuding kubloe itangen nyan. Ngon boh ceuding geubloe. Geupeutrön peunyakét lé Tuhan, peunyakét PDP, pih sirap ngon helikopter hama wereng. Tu hana geu'on lé lagèe nyan. Jadi bandum geubila Allah nyoe pelajaran, tapi ureueng Aceh han jeuet keu pelajaran. Mi dan sekalian, nyan 32 thon konflik Aceh barosa terjadi. Soe keuneuk peugah Aceh bisa aman lom? Hana lé mi. 32 thon konflik Aceh, lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Ureueng 1686 droe hana mupat manyét. 1867 droe hana mupat manyét sampoe singoh ureueng Aceh. 32 thon konflik, tiep uroe ureueng jipeurkosa, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 32 thon. Awak Raider galak geureupoh manok ka ipeugah ayun. Awak GAM hana lé tong gampông, pruet ka rayeuk, ôk ka panyang, ka pajoh ungkai lam bu, hana soe peureumeun lé. Aneuk han teupeugah lé, han teupeugah lé wan jipoh udeb lom. Ka keumeunan yue keudeh. Soe keuneuk peugah damé lom, ka hana lé. Tapi watèe Allah bekerja geubri tsunami, gohlom tabeudôh beungoh ka damé. Nyang keujeuet tsunami nyan kon bala, bèk salah. Kon bala, mai peugah lé ureueng bala. Nyan meurok paham ureueng, sabab ureueng kon ileumèe maséng-maséng teungku. Jadi meudawa nyang keu nyan, ladôm ureueng gagal paham. Paham gaya ngon paham geutanyoe han cocok ladôm, geupeugah hana beutôi geutanyoe. Lagèe contoh meunoe lôn peugah, itanyong lé ureueng pat neuwoe droeneuh. Lôn woe bak rumoh maté ilheueh lôn peugah lôn. Pat woe? Lôn woe bak rumoh maté ilheueh, itu awak laén. Hana rumoh maté ilheueh, rumoh maté meukai teuh tanom nyang ilheueh hana. Boh meunyoe hana rumoh maté ilheueh, ka beudôh ka jak u Jeunieb lôn peugah lôn. Jeunieb Kabupaten Bireuen. Katanya na rumoh maté ilheueh deh, boh hana. Beudôh jak banyak tanyong. Peue na maté rumoh maté ilheueh nyoe Jeunieb? Na, pat, u likot keudè jak aju na 1 kilometer, ramé-ramé rumoh ureueng nyang keunan. Trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kamoe jak kalon rumoh maté ilheueh pat teungku, nyoe keuba rumoh nyoe bah. Mah na ilheueh goe, nan gampông lheueh, nan gampông lheueh ureueng maté sinan. Nyang meusti ureueng droeneuh mak neuwoe inan, meureumpang lôn, pat neuwoe nyan wak, lôn woe bak rumoh maté ilheueh neujaweueb. Na salah nyan? Hana, bui nyan hana muphom. Nyang keujeuet jih meukaru ureueng gara-gara gagal paham teungku. Nyoe lôn tan peugah. Nyang keujeuet ilôn kan, watèe peugah lôn, lôn peugah ilôn tsunami kon bala kan. Ikheun keu lôn ureueng keupeue lé awak nyan bak HP. Kheun keu lôn, "Peue neupeugah watèe meudeubeuet dai peugah ikat?" Pane bala, meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat nyan. Toh si rahmat meunyoe mantong geusiksa ureueng lé Allah Taala. Hana, sifeuet rahmat Tuhan kasih sayang, ibeudôh Yahudi meudoa bak leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Bandum geubi lé Tuhan. Hana geusiksa ureueng lam donya. Bèk salah. Singoh barô geubi, nyang keujeuet tsunami nyan jih kon bala. Tsunami nyan seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagai ureueng korban nyawa ngon habéh harta, nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Ya gohlom tsunami, ureueng neubôk pidie geujak teulang cu, KTP, KTP badha, watèe woe tapak barô keunong. Ya gohlom tsunami, lheueh tsunami na lom ci peugah that. Ipeurkosa aneuk dah hana lé. Hai inong-inong di pelaku. Bèk salah. Kiban cara nyawöng ureueng tiep uroe tadak manyét lagèe bangke asèe di ateueh jalan. Nyan putra nyan. Jadi seungsara membawa nikmat. Maka kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi ka syukur. Seandainya bangsa Aceh, ureueng Aceh pada umum jih geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan tsunami teujadi, abéh tsunami sombong ureueng Aceh leubeh daripada bui dum. Nyang keunan, "Wa la in kafartum," ingkar, kucok pulang kheun Tuhan. Tapi hanjeuet keu peungalaman dia sih. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyang geubi lé Allah pelajaran, kon bala. Aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Kheun lé teungku, bah keumah geudeh ngon tem. Malèe geuhan kai peuraya pruet lé, kai peumalèe lé aneuk, kai peuraya pruet i luwa nikah. Keupeue na kheun keu lôn nyan? Nyan pelajaran geubi keu droeneuh lé Allah, bak lôn geubi pelajaran. Pelajaran keu droeneuh, geupeurunoe droeneuh, bak lôn geubi. Ikah pih na aneuk lagèe aneuk dara, bèk lagèe i Kasem raya pruet i luwa nikah. Nyan kan keu droeneuh geupeuingat lé Tuhan. Nyan na kheun keu lôn droeneuh. Ilôn meunan cit beujeuet keu pelajaran, peue pelajaran, watèe na saboh, bèk na saboh treuk lé nyan, kan sép saboh mantong. Nyang geupeurunoe, maka terjadi dalam alam nyoe untuk mengenal akan daku, untuk taturi Tuhan. Nyang meunan. Akan bala, meunyoe tapeugah geubi bala ureueng tsunami, geubi bala lé Allah u Aceh. Karena jahat ureueng Aceh. Meunyoe tameuzina geupeugah lam kitab, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat keu ureueng meuzina. Beuna lé ureueng agam geubi bak u raya u nan panyang, nyan bala uroe akhirat. Meunyoe geupulang donya balat nyan, oh, na uroe ka hanjeuet jak moto lé Medan. Tapi meucaru-caru ngon barang gob donya. Hai Medan meuputa jaroe jeuet meusina kiban jak moto. Inoe rata sagoe ureueng meusina, bah, i Aceh hana, pakon hana, na polisi syariah, polisi syariah pih na ureueng tukang meusina pagi. Inoe rata sagoe ureueng meusina, saboh gampông dua droe sang na ureueng meusina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya, onan panyang tiga ga, dan jawan Aceh, inoe tuah lam cut tahu aja dah keu meusiuroe keu ka troh. Toh geude dah tutoe padum geurahon neujak pak, neujak u banda, nyan bu, nyang ka tanyan uma, barang han leuet pak, droeneuh mantong jeuet. Ka han mungken tajak takeubah jih na. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon nyan asma, zat ngon sifat. Soe nyang tilek dalam zihin bak isim nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lam neusabah hana zeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Singoh nyoe droeneuh berbuat baik uroe nyoe, bèk uroe nyoe neulakèe bak Allah, singoh neucok. Hana peungeut, hana geupeungeut lé Tuhan. Maliki yaumiddin, raja hari kemudian, ya ahsanul hakimin, hakim nyang paleng beutôi nyan keu Allah. Singoh geupulang hana geupeungeut lé Tuhan. Man droeneuh sagai hana peucaya keu Tuhan, teungku hana. Teungoh hék mantong nyang meujaga keuputan. Keu nyan neupiké droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga singoh, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gèt tabubuet, gèt geubalah, brôk-brôk geubalah. Pajan geubalah? Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat u di akhirat. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh mi, lôn peugah bak droeneuh, tapulang nanggroe nyoe bak Allah, ngon geupulang lé Allah lom keu ulama, sabab Aceh bak ulama awai. Ya, man pajan masa mungken anco Indonesia ilèe. Indonesia nyoe reuloh kadang dua droe treuk. Apakah lôn peugah meunan, minyeuk khé bak dara keurikot, 'oh muwat-wat bak sot meugisa. Bak sot meugisa, minyeuk khé bak dara keurikot, 'oh muwat-wat bak sot meugisa. Geutanyoe lahé bak ma teuna gusi hana igoe. Geupéh bu limek-limek, geuculok labah, geupulang ngon ié, bèk u makanan bancéh teuh. Mata teubleuet, ma teuh han teuta-eu. Geulinyueng ruhueng, yah teuh han teudeungoe watèe geuhôi. Nyan geupasang alat peudeungoe lé Allah, geusak alat peulihat bak mata, geupeutingoh geubloe lam babah. Rayeuk dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, rumoh ubé meulasah tapeugöt, aneuk ka na lhèe boh. Abéh tapeukawen aneuk, nyan inong iba lakoe, nyan agam jiwoe bak peurumoh. Geutanyoe tinggai dua lagèe phon tameukawen. Nyan aneuk ka iwoe saboh langkah bak that, ka tinggai dua, rumoh ka ubé meulasah, ka tinggai dua lagèe phon tameukawen. Teungoh taduek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe, teuka hi lajang teulom. Nyan ija krông ka meudarah 15 uroe sigoe, sikocok-cok bui. Ka lheueh taéh meulasah lom. Nyan teungoh taduek ka bèk teulah igoe, ka tinggai gusi soe, ka lagèe bancéh teulom. Tajak bak mulod neuboh peujih, tamita mantong potong nyang limek asoe, peunyie-peunyie ngon bu, culok labah, tulang ngon ié, bèk u makanan bancéh teuh. Tapi seumayang Isya ka maté listrik, han deuh tima meuraba-raba, jak cucoe pulang empat tima nè, han deuh keu, han deuh keu tima nyan. Ka han deuh tima. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto ai lhèe reutôh kiré, mawak kiré, pu kiré jih ka klo teuh. Meuwét-wét, meuwét-wét, pluek talo bak sot, asai bak tanoh, woe bak tanoh, minyeuk khé bak dara keurikot, 'oh woe bak sot meugisa. Aceh meugisa bak asai lom, bak ulama. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tabé padé nyang meurirang, nama peuti Quran suci keu peudoman. Yue bak ulama. Nyang ka jeuet payah teupeugah droe tinoe di Aceh. Sabab nanggroe ka abéh jahé mandum. Hana lé nanggroe nyang gèt daripada Aceh. Ureueng jikon geupeugah lé ma teuh, lé nèk teuh, di Arab hana asèe geupeugah. Ureueng jikon teungku geupeugah lé ureueng syiek nyoe di Arab hana asèe. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Raja Arab uroe nyoe ka jeuet keu asèe. Mak awak nyan, ilikot nyan kan jeuet aneuk jeuet rakyat jeuet keu asèe. Pane nanggroe lom laén bak nyoe nyang gèt. Arab jih uroe jih jahiliyah ureueng mak. Sigohlom lahé Nabi Muhammad kan, awak Arab nyan ureueng inong iteulanjang bulat nyan, meusurat pun tambah tuboh meunari-nari keu Ka'bah Baitullah. Geupeulahé Nabi, geubeurantah asai nyan, maka geukheun lam lé peupatah ureueng Aceh, seutia that-that Nabi Muhammad jiacok umat lam neuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, geupeugah lé ureueng tanyoe. Nyan geupike lé ureueng sira geuéh adak tapeubuet asèe-asèe inoe hana peue, na Nabi teungoh tuka cok. Tegeujak lam neuraka, Nabi geupeugah iplueng apui neuraka. Tinggai geutanyoe geucok geutit lam syeuruga. Nyan ban ka seumike lé ureueng Aceh. Kon meunan mak, lagèe nyan, tapi kon nyan. Seutia that-that Nabi Muhammad jiacok umat lam neuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi di teungoh-teungoh nuraka lahé. Nuraka jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah nyan wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh geutiek lam syeuruga, teuh syeuruga Islam. Ureuëng maté lam Islam asoe syeuruga, nyoe droeneuh ngon lôn maté meulayeue nyoe asoe syeuruga. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Geucok lé Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka, geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita teuh apui tutong irong ngon batée. Irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, itoe lam kanak bu, ipoh patah igoe, hana geupakoe lé Nabi, nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari nuraka keu syeuruga, dari jahiliyah keu Islamiyah. Nyoe lagée nyang barô beutôi. Meunyoe paham dia bunoe seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, ureuëng inong ka jeuet um lakoe-lakoe gob aju hana peue. Bék ya pajoh asai-asai aju, na Nabi teungoh tuka cok droe, peue yo. Eh, nyoe meunan nama lé? Nyang keujeuet lôn peugah gagal paham ureuëng. Bék salah, lagée barosa lôn peugah haba di Kota Fajar, ikeu lagu lé ureuëng. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujeuet Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga, seungab ureuëng deungoe, hai gét that lagu. Lôn teupeudium, lôn peugah bék neupatéh lagu nyan mak, ipeungeut nyan peugah. Ikeu lé panitia, keu peungeut, kiban ka ipeungeut nyan. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeujeuet Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, le pungo klo nilom. Peue sabab? Sabab Mohon Hayati lam syeuruga. Keucuali Mohon Hayati di luwa syeuruga, lheueh tajih teuh pintoe. Nyan jeuet tapatéh. Nyan Mohon Hayati lam syeuruga, lheueh tajih teuh pintoe. Teuh tajih bunoe, ora teutamong nama, ora punggong jih talok. Nyang keujeuet di ureuëng hana teumeung teumike sapeue nyang peungeut, bai peungeut keudeh. Maka meudan sekalian, nyoe keuhinoe peue lôn peugah ureuëng selalu gagal paham. Jadi mak lôn peugah bacut saban nyoe, peureulée tapeugah bacut. Nyan Arab nyan ka jeuet keu jahiliyah lom. Uroe jih awak Timur Tengah ijak meuzina u Indonesia ya. Awak Timur Tengah mencakup Kuwait, Arab nyan mencakup awak kaya-kaya minyeuk bandum masa trok bak thon ijak meuzina u Indonesia. Péng kon didik imé mak, dua boh guni imé péng, péng minyeuk. Trok keunan u Bogor, puncak Bogor nyan kana inong inan. Kana kadi, kana keuchik, kana wali. Nyan meukleh-meukleh urusan, keuchik hana kantô, kadi hana stempel. Aneuk nyan pih kon nyan wali aneuk gob. Jadi peugah ju komplotan awaknyan, na saboh pih kheun komunitas awaknyan meunan. Aneuk trok awak rab meunikah aju. Peunikah siwa apartemen 3 buleuen, 4 buleuen diéh bak apartemen péng le. Ibedah iwoe. Thon ukeue jak lom jak meuzina, ikheun lé awaknyan kawen kontrak nikah mut'ah. Kaum muslimin, jinoe hana ijak lé keunoe, pakon? Sabab di Arab Saudi jinoe ka ipeugét teumpat meuzina. Sehingga di Arab Saudi uroe nyoe ka jeuet tarian teulanjang dalam lagée uroe jih. Mi dan sekalian, rencana sedang dibangun. Ipeugah lé Muhammad bin Salman, aneuk raja Arab, mahkota raja Arab, mahkota Salman, Muhammad bin Salman, ipeugah lé jih thon 2030, berarti 4 thon treuk teungku, Arab Saudi akan menjadi Eropah baru. Pat nanggroe teumalam, si Aceh tu. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, makanya peureulée peugét ureuëng Aceh beugét. Bék pake-pake. Peusaboh Islam ureuëng Aceh. Bak inoe teutakal politik cukup paléh politik. Politik ipeulhö keunoe, ipeulhö keudeh. Nyang i Aceh neukalon uroe jih, watée GAM ngon rakyat meusapat meunoe. Jakarta ayoi. Nyoe gara-gara politik GAM ngon rakyat ka meukleh, di GAM sabe GAM meupake, rakyat ngon rakyat meukab gara-gara politik. Maka Jakarta hana ibeuyöh lé inoe, pukit pungo, itu beutôi keurau Aceh. Peue nyang kai meujanji hana ibi Jakarta, ka kai peubangai, pakai uroe jih pakai ya meusaboh. Nyang keujeuet watée lôn peugah ilôn nanggroe reuba ulama, ikheun lé aneuk keumulông ya gohlom maté. Om, Aceh nyoe alah na kamoe, om, ipeugah. Beuluwah kubu, beugabur dosa lé Allah. Lôn peugah nyoe, lôn peugah keu iéleumé. Bah lôn peugah ilôn Aceh ka reuba ulama, ipeugah jih Aceh nyoe alah na kamoe, om. Lôn peugah ilôn kah bék ka ngon bruek lé tutong lidah-lidah nyan. Keupeue ka peugah Aceh alah na kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah, kon karena GAM. GAM thon 76 lahé. Hana dijajah Aceh lé Belanda karena ulama. Jadi unsur Aceh peuet boh, ie asoe bruek kulét boh u Aceh. Ie asoe bruek kulét boh u Aceh, ie Taliban asoe mahasiswa bruek GAM kulét masyarakat. Karena meusapat bruek ngon kulét 32 thon musim perang Jakarta han leupah u Aceh. Cit meunyoe hana meusapat. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet, ikah lôn peugah bék ka am ngon bruek lé ikah. Ka ikah ka lagée manoe ngon boh lôn peugah. Beuna manoe jak peugah bak boh tuha kée boh ngon kah. Peugah tuha kah, ikah ka dibilang punggong kée, peugah lima bak boh. Iseuboh meunyoe meunan tuha kèe bang kah, pakon tuha kah ima picéh lam boh kèe bang. Nyan tuha. Jadi haba bangai bèk lé peugah inoe di Aceh. Beumeusaboh ureueng Aceh akidah beugöt. Politik biarlah berjalan. Bèk pakai-pakai ngon politik. Nyoe tapiléh keuchik tu dua kesebelasan. Sidroe meunang, sidroe talu. Ka meuparikah ureueng gampông. Peue teuma beumeunang bandua, tabeukeumah bandua meunan. Kon meunan jitalu saboh, itu sudah wajar politik. Bèk pakai akidah beugöt. Sabab politik nyan jahat, mak. Politik bloe 1000, bayeue 60 ribèe. Jihimie jipeubeudoh asèe. Ibloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe. Nyan politik. Tapi meunyoe tapeugah politik salah boh, uroe nyoe meu'ah lôn peugah. Nyoe nyata tapeugah. Uroe jih tanda kutip GAM ngon Prabowo pakriban. Ureueng GAM ngon Prabowo. Geutanyoe ngon Prabowo pakriban uroe jih. Lagèe ié ngon minyeuk hanjeuet sapat. Ka meunan? Uroe nyoe kiban ka ureueng GAM ngon Prabowo, ka lagèe atra jih ngon atra jih ka. Nyan kan politik nyan. Nyang keujeuet politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Nyang peureulèe geutanyoe ukhuwah Islamiyah peugah jiôh that tinggai ka geutanyoe teungku. 2 miliar ureueng Islam di donya, Yahudi hana yo keu geutanyoe. 2 miliar ureueng Islam di donya, Yahudi hana yo keu geutanyoe. Nyan nyang ka neukalon Palestina ipoh lé Yahudi, satu saat Aceh akan, Indonesia akan lagèe nyang teujadi. Bèk neupiké han teujadi. Meudan sekalian, jalan hana teurimong geubuka lé Allah, tapi kenyataan takalon lagèe nyan. Pakon hana yo Yahudi keu Islam? Karena Islam ka bicah. 2 miliar ureueng hana yo. Nyang pat di Uyghur Cina nyan, di Myanmar ipoh ureueng Rohingya. Myanmar nyan awak Buddha nyang le, tapi Rohingya nyan inan gampông, inan teumpat lahé. Man karena ureueng Islam Rohingya dit uroe nyoe miskin dan dit, tersisih tinggai lam gampông nyan, ureueng Buddha berkuasa, ipicrok. Kalian keluar, bukan tanah kalian ni. Mau mati darat, kalian mati di laut. Ladôm peugah saya mati di laut sajalah. Ijok sampan ibeurangkat. Bulak-balek Aceh Rohingya teungoh laôt ka karam ka maté. Nyang hana ibeurangkat, i rumoh itot, lagèe itot tikoh lam barang padé. Buet soe? Buet awak agama Buddha. Meunyoe awak Islam tinggai lam keulompok awak nyan teusiksa udép. Tapi awak nyang kon Islam tinggai di Indonesia, 90% Islam, 10% kon, tapi awak nyan berkuasa di Indonesia. Kan beda na? Maka iplueng keunoe uroe nyan, trok keunoe han geuteurimong lom lé ureueng Aceh, keupaléh ureueng Aceh. Bèk geuteurimong nyan, ya peugah keudroe. Hana geuteurimong, padahai ureueng Islam nyan. Padahai mi dan asa ureueng Islam geubri keunyataan lé Allah keu geutanyoe, Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Geubri peulajaran lé Tuhan, maka han geupike lé ureueng Aceh. Watèe tsunami Aceh uroe nyan maté ureueng 250 ribèe droe keunong tsunami. Yoh gohlom tsunami, ié Aqua di Banda Aceh 3 ribèe saboh kaca. Meunan tsunami 10 ribèe saboh kaca. Nyang meukat ié Aqua ureueng Aceh, nyang musibah ureueng Aceh. Adak meudeh hai geubantu syedara teungoh musibah, bèk lé geulheueh bak teungku. Barokon 3 ribèe, tsunami ka 10 ribèe. Mi dan sekalian, 230 ribèe maté ureueng Aceh keunong tsunami. Seandainya hana trok kafé asèe nyan jak u Aceh, 1 juta treuk maté ureueng Aceh, deuk oleh hana soe bantu. Hana ibantu lé ureueng Aceh. Bèk beungèh watèe lôn peugah. Hana tabantu lé geutanyoe. Padahai ureueng Islam saudara nyan. Nyang bi bu ureueng Aceh kafé, pinah manyang ureueng Aceh kafé, peugöt rumoh ureueng Aceh kafé. Bi bu ureueng Aceh kafé, pinah manyang ureueng kafé, peugöt rumoh ureueng Aceh kafé. Tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafé ngon buet nyan. Nyang hanjeuet peugah göt kafé ngon Islam, murtad teuh. Tapi meunyoe buet jih ngon buet mantong göt bui jih, peue jeuet keu murtad, meungon bui mantong göt bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh èk, kon hai iteupeue nyang phon asèe. Asèe kiamat donya hai tem pajoh babi, kon hai iteupeue nyang phon bui nyang di awaknyan. Ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh èk teupeue phon asèe, di asèe pajoh babi teupeue phon bui. Kalon bansa tinoe. Abang, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra ureueng gasien rara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, ci peugah sa. Nyang keujeuet lôn peugah, meucarang inoe carang bui ngon geutanyoe mi. Di bui sikureueng boh aneuk, ban sikureueng boh jeuet keu bui. Nyoe lhèe boh aneuk, ram saboh jeuet keu ureueng. Mangka urusan bah meunan keu urusan gob. Nyang lôn peugah kon nyan, nyang lôn peugah mi nyan ban bantuan ureueng Aceh. Ibantu lé gob. Pakon watèe trok Rohingya keunoe tatulak, pakon? Dan teuh meuikat teungku, droeneuh ngon lôn meuikat, watèe maté geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Lam kuburan. Peue nan, na yakin hana peumeriksaan lam kuburan? Pasti geupeuriksa, hana sulet Tuhan. Mi dan sekalian, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum." Lôn peuudép kah, "Summa yumitukum." Lôn peumaté kah, "Summa yuhyikum." Lôn peuudép lom kah, "Summa ilaihi turja'un." Geupeuudép lom lé Allah. Tanyoe kon maté, maté bahasa syariat. Ureueng syariat maté brok. Ureuëng hakikat maté kurus. Ureuëng makrifat maté itu pulang kembali. Woe, woe. Lagée droen jak meuranto Malaysia, 6 buleuen tajak, lapan boh moto tawoe, tapeubloe, até tawoe tabloe. 6 buleuen trok keudeh kana moto enam boh. Nyan surang seupôt tawoe gampông, tapeuleumah bak ngon, teugalak tawoe ka sukses. Tapi 200 thôn Malaysia, silop Jepang hana ngon tabloe. Maté ma tapi hana roh tawoe. Hana teujeuet woe malée hana teupuna. Kadang teuh yo keu maté hana perbekalan. Ureuëng makrifat woe peue yo keu yo. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syurga, geutanyoe mi watée maté geutanyong lé malaikat, geupeuudeb keumbali, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Tajaweueb, "Ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn," takheun. Cit geupeurunoe Teungku Imum nyan teuka lam kubu jih. Mi dan sekalian, di malaikat Munkar wa Nakir ka geumé surat dua ôn binoe. Ka geutuléh lé malaikat Rakib Atid, nyoe Imam Kasem ka maté. Nyoe siat teumanyong jih, nyoe seulama udeb jih, nyoe keuh nyoe catatan ka kutuléh bandum. Ma malaikat pih hana sulet. Geucok geuba geudong jaroe likot lagée nyoe. Geutanyong jolong, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," tajaweueb. Geupeuleumah aju peue ka peugah, ma ka hana sesuai lagée hinoe nyoe. Lam donya ureuëng nyan ngon ma ka meukab, ngon yah ka meuyue, ngon siblah rumoh ka meupaké, ngon asoe gampông ka hana gét. Peue ka peugah, ma bicara. Nyang kiban. Hana patéh jinoe jeuet neukalon, kabeh munafék dum tanyoe. Cok péng 100 ribée jak bak keudè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa péng bicah." "Oh, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn." Hana geupeugah. Tamong keudè jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa 50 siôn, 20 siôn, 10," hana. Lapan boh keudè tatuka péng bicah nyoe, ban saboh tuan lancut talakée hana ipeugah. Bak majlis taklim, tadeungoe haba Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Péng bicah talakée hai bi, tapi cara-cara ma nyang jeuet peugah. Kabeh munafék teuma mandum nyoe. Ma pakon lagée nyang teujadi, nyoe lam gampông lagée nyan jih, pakon teujadi lagée nyoe. Sabab meunoe ma, ilmu lam agama lhée boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah bateue, wajéb sunat, itu bilang fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe teuh baru taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad," bila taturi Tuhan, binasa diri. Hana geutanyoe meunyoe taturi Tuhan. Geutanyoe nyang teumeungaku droe teuh akulah inilah, tah hana turi Tuhan. Nyang keujeuet watée maté geupeugah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyang gampông lôn peue geupeugah, "Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman." Mama teuseunang ngon deungoe nyan. Hai woe rahmatullah kon syeuruga teumpat teuh. Teungku Kasim ka geuwoe rahmatullah, syeuruga teumpat. Han seunang keuluwarga teuh nyan, mak-mak teuseunang. Padahai maté geutanyoe kadang sijitak lé ureuëng gampông ateueh pruet inong belée. Nyan woe rahmatullah si jipeugah. Tapi sabu-sabu overdosis maté teuh, teubiet darah lam babah, woe rahmatullah cit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah mak, kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan atra Allah, jeuet mak meututoe karena kalam Allah. Deuh mak deungoe watée lôn hôi karena sama Allah. Neukalon lôn nyoe teuduek hinoe karena basar Allah. Teuga droe neujak keunoe karena kudrah Allah. Reuncana neujak keunoe karena iradah Allah. Neuteupeue peugah sikét hapuk karena ilmu Allah. Meumet-met cara neuduek karena hayat Allah. Geucok pulang lé Tuhan kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Geucok pulang, maka innalillahi wa inna, milik Allah, wa Allah. Ban ka geucok nyan lé Tuhan pulang, nyan mandum teujing inoe di nyan. Babah meututoe, babah teuh hanjeuet meututoe lé, mata teubleuh han deukeumala lé, geuleuroh han teudeungoe lé, lakoe tari hana hawa teuh lé, han badan hana mèt-mèt lé ka geucok pulang. Innalillah milik Allah, tinggai badan, badan ho geuneusak, geuneuculok lam tanoh, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneusak lam tanoh keudéh bak sot. Nyang keujeuet geutanyoe meunyoe hana mengenal deungon Tuhan, hana turi Tuhan, merasa diri. Maka tauhid nyoe Tuhan. Nyang keulhèe tasawuf. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, mak nyoe keuh hinoe bangkit rasa. Nyoe hinoe bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana seumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa dum nyan, babah bandum tukang seumeungeut. Ijok péng lé calon bupati 10 juta, empat péng 10 juta. Nyoe jieb di laôt, soe nyang teueng tabeue-tabeue neupeugah beuh, göt. Cok péng 10 juta sak lam kantong. Jieb di laôt dikheun lé ureueng, tabeue nyawa di laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka ibi péng 10 juta. Nyang kheun tabeue babah teuh, rasa item kheun tabeue teungku. Ha, meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf nyai sinan baru bangkit rasa. Oh, ban ka bangkit rasa neupajoh capi lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh kabupaten Tamiang, Langkat Tamiang pajoh capli, kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Rasa Teungku Imum saban ngon rasa keuchik, rasa keuchik saban ngon rasa masyarakat, rasa ureueng inong saban ka bangkét rasa. Apa ka bangkét rasa? Isinan barô lahé kiban. Al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak sakét lôn. Lôn khianat mak meukhianat lôn. Lôn peungeuet mak meupeungeuet lôn. Lôn tulông droe meutulông lôn. Nyoe barô teujadi lam kuburan ma ikhwanuka. Jawablah ikhwanul muslimin, umat Islam saudara lôn. Beutôi. Nyoe tapeungeuet tuhan-tuhan, tapeungeuet nyang keujeuet beutôi Indonesia nyoe. Meunyoe gob laén tu lagèe Singapura, yo keu Melayu, sabab iduek lam gampông Melayu. Di awak Thailand, yo keu Cina kan di. Ya, dia ureueng Indonesia nyoe bak ilèe keu nyan meuketuhan hana yo ilèe. Peue dan peugah lôn mah. Nyang keujeuet meudan sekalian asal syurga, nyoe keujeuet maka taperkenal Muhammad malam nyoe mak, ngat tabuka bacut sejarah jih, ngat taikuti jejak. Ngat jeuet bèk lé sudah-sudah lah. Bèk lé tapike nyang ka u likot, tapike nyang keu that até, 416 droe lahé aneuk bajeueng 32 thôn konflik lhèe boh Aceh. Utara, Pidie Timu, Pidie gohlom bicah Pidie Jaya, utara gohlom bicah Bireuen, timu gohlom bicah Langkat Tamiang, gohlom bicah Kuala Simpang, nyoe lhèe boh Aceh, 416 droe. Soe salah? Soe salah? Salah awaknyan kon, salah droe teuh. Bai pinah BKO keunoe lam gampông, jak peudong awaknyan keunoe untuk keamanan, nyan di aneuk tanyoe taseupôt rot nan lagèe keuchik bai boh. Ro, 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 dipeuleumah cah bak awaknyan. Nah, awaknyan nyan seperti muda-muda tu, nyan dana peurumoh ka 6 buleuen sapo rot thôn hana iwoe-woe. Jak eundara rot nan, reh, roh, reh, roh, jak peuleumah cah bak awaknyan. Nah, meulhèe goe jak-jak, ihôi lah, kenalan lah, dek, kenalan. Haryono, Paplemo, Susanto. Ha, ka kenalan. Nyan kenalan Iin bang Iin. Nan jih ti Insyah, hai peugah Insyah meugampông dai Iin bang. Nyan teukalan teuh keujadian. Cok ibah inoe keudeh ideh lagèe tikoh bak, lagèe mie ibah lé tikoh. Hana jeuet tapeugah sapeue. Bèk salah. Nanggroe meunyoe hana huköm nanggroe prang nyang kuat berkuasa. Di malaikat teuh maté geutanyong di ilèe, "Man rabbuka?" Hana jeuet tajaweueb geupoh teuh ka nyoe. Di awaknyan ka itrom ilèe, teuh ka mumang barô itanyong, "Ho tunong apa?" Apa nyan teuh lôn ka mumang teuh. Mi dek nyoe lôn peugah baroe nama, ilôn cukôp trép ka lôn dakwah kan. Masa Soeharto lôn jidrop bak dakwah 41 goe. Ha. 41, beujitak lé geulanteue ni timak lhèe goe. 41 goe idrop. Lhèe goe ni timak. Thôn 82 buet kapten Nae di Blang Judang Luwah Aceh Utara. Thôn 82. Thôn 85 buet Sucu Malem Kumaran Tenggaring Kuramil Tenggaring Bantaraja. Thôn 85 akhé lôn peugah ba di ujong rimba. Beurnun. Beungoh itreun pat plek Aceh Merdeka. Kheun panglima, keupeurintah panglima nan runda ban Aceh, udeb atawa maté Teungku Kasim pasoe lam guni ba ban Aceh. Ijok surat Banu Nahar, Komandan Laksus Awak Lhokseumawe, ya seutôt lôn Hussein Kaui kasih satu Kodim Sigli, aneuk iteumeu. Lôn plueng meulaboh thôn 85. Lôn udeb ndak ureueng nyawa nyang ka abéh maté hidup. Meureunoe han maté, maté jih meuka troh ajai ka maté tu. Geuyue peujuang lé Allah, udeb, maté hana payah peujuang, ka troh ajai maté keudroe. Meunyoe teungoh jak-jak iboh paleuet lagèe barokon, nyan teukeura keuneuk lotre bèk beungèh teuh. Hai na ureueng siplôh droe lam mata, sweeping itu lam cut, dia dua keuneuk paleuet, lapan treuk hana, ka keuneuk lotre teukeura, keucuali keunong teuma saboh moto. Nyang keuh pun tak kira ka maté. Ya, teuma, lagèe lôn 76 thôn ka umu nyoe. Tameudoa beupanyang umu, meunyoe 76 thôn umu hana payah meudoa panyang. Lagèe ureueng inong raya pruet sikureueng buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hana pruet sikureueng geupreh lahé, takai peudoa lom. 76 geupreh maté, takai nyan. Mah hana ya nyang keu maté, ada ya tapi maté. Peue masalah teuma? Nyang keujeuet mi sigohlom maté pun na perbekalan. Ka ma. Meunyoe meunan uroe nyoe mi dan sekalian, Aceh ngat tapeugöt kembali dengan ilmu. Nyang keujeuet payah tacok bak uswatun hasanah Muhammad. Muhammad tacok, bèk contoh bak laén. Ka. Neupeugah keu syariat lé bacut, ngon meuhok syariat, bèk hana meuhok. Kaum muslimin yang berbahagia, maka Nabi lahé syariat. Makna syariat lôn bi paham. Mak geutanyoe jameun gasien. Rumoh meuriyeuen, nyoe lagèe nyoe. Ék kayèe peuet ie rot nan, hana pèng ureueng jameun gasien mandum. Mi dan sekalian, watèe na Soeharto jeuet keu presiden, barô meuri berek-rek ureueng ijaga sembilan pokok, breuh ijaga, jak u blang ijaga baja, watèe puasa minyeuk ngon seuka hana gadôh, teupông terigu hana gadôh, ijaga mandum lé Soeharto, sembilan bahan pokok makmu ureueng Aceh watèe Soeharto. Teuma Soeharto han jeuet talawan buet jih, itimak bak utak teuh. Meunyoe ekonomi masyarakat ijaga, maka iguleng jih lé rakyat Indonesia thôn 98, ancô Soeharto. Jadi teudong demokrasi, 'oh ban teudong demokrasi uroe nyoe leubeh haram jadah uroe nyoe daripada uroe jih. Leubeh paléh uroe nyoe lom. Nyoe uroe nyoe harta alam lam tanoh dikrok habéh-habésan lé peujabat asèe meukongsi ngon Cina, ngon Cina asèe. Rakyat deuk-deuk droe. Nyoe meunyoe jimat nanggroe lé Jokowi 5 thon treuk uroe nyan ka abéh dah hana lé. Sabab sengaja proses program Jokowi peureuloh ekonomi, peuancô rakyat ekonomi, ekonomi rakyat ngon itamong PKI lom, ka ipersiapkan aneuk PKI 200 droe na di parlemen di Jakarta. Kami bangga jadi aneuk PKI. Sehingga icabot tap MPR lé Jokowi. Sehingga watèe uroe nyoe barokon salah PKI jipoh jenderal, jipoh ulama. Setelah tap MPR icabot lé Jokowi, uroe nyoe kon jenderal nyang, kon tentera nyang salah. Kon PKI nyang salah. Pemerintah Indonesia salah poh PKI. Nyan, kiban pro Jokowi keu PKI. Sabab jih kon PKI, yah keu deungoe ilôn PKI. Yah jih kon lahé thon 61. Jadi kaum muslim, kawan nyoe peugah, nyoe ilôn kon dari ilôn, lôn deungoe di Jakarta. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka ancô total ekonomi. Nyoe deuk-deuk droe ureueng bèk pike seunang that nyoe. Utang, oh takue lahé aneuk bak ma jurang na utang 30 juta. 30 juta meutuléh bak dhoe. 10.000 miliar, 10.000 triliun dimutang lé Jokowi. Utang luar. Imeukuku tabé keudroe di Jakarta, kerja sama. Leubeh paléh uroe nyoe, padahai meunyoe jicok harta lam tanoh sesuai undang-undang, sesuai pasal 33 Undang-Undang 95, hasil kekayaan alam iperoleh oleh pemerintah, icok lé pemerintah untuk kesejahteraan bangsa Indonesia. Maka iteubiet lam Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu dibantu oleh negara karena lam tanoh jai that kekayaan. Ipajoh lé buet nyan tu. Ipeusapat péng, ibayeue gaji peugawée, gaji camat ini tu, bloe bajée polisi, tentara dari pajak rakyat ipeusapat. Ipeusapat pajak nyoe, pajak jéh. Padahai meunyoe hasil alam bék jicue lé awaknyan, pajak-pajak hana peureulée keunong geutanyoe. Maka inoe barang hana ipeuék barang nyoe, hana ngon cok, hana ngon bayeue péng gaji. Nyang keu utang ka teudong inoe. Kiban peugah, maka Prabowo ipeuék barang mandum. Nyang hana ék peugah Prabowo buleuen 12 u meuseue ujeuen geuluwa. Payah juthok ngon runong peugah, hanjeuet. Nyang laén ipeuék bandum. Nyang keujeuet midan asai leubeh paléh uroe nyoe, uroe jih ka. Jadi midan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Bék neupike, kaya ureueng, nyang kaya ureueng dua droe uroe nyoe sagai. Nyang kaya dua droe, nyang peutama peujabat, keudua tokoh sabu-sabu, nyang kaya. Peujabat inoe asai ka jeuet keu peujabat, ka lé RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Nah, soe keuneuk pisah, kita pisah ayue ngon kon. Maka asai droe peujabat cue péng rakyat, pasti na inong sampéng jih. Na inong lonte keudroe, ibayeue péng inong. Asai droe peujabat masih na, boh indah Aceh, boh barang kapat. Nyang keujeuet lah, asai ka jeuet keu peujabat, ka lé RP, maka na RP, ka na PR. Inong peujabat meu'ah lôn peugah, meu'ah Teungku, bék salah. Meunyoe salah-salah, keuchik bisa kaya uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Sabab meujak péng sithon-thon u gampông. Keuchik gampông lôn, ganyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris, geupiléh rumoh ngai lam gampông sidroe ketua peuet. Ka abéh ju péng nyan. Lheueh meugreb baca doa, "Allahumma rzuqan halalan haramun." Amin, dikeue ramé-ramé. Nyan, ban na péng teungoh peusapat jak u Arab. Boh ideh ampôn desya, geupike bak jaga dayah geuh ideh. Nyang keujeuet midan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, hai mak, nyan jameun ureueng gasien, ureueng Aceh gasien. Sidroe teuk ureueng kaya toke éh. Nyan toke, nyai Samalanga jinoe mak meutuwah, lam warong kupi wak péng sabu-sabu lé ureueng nyan. Sampai ikeu melong hana raseuki kamoe teungku nyoe, uroe nyoe bak péng 2000 sapo. Lôn keuh ilong pakon teuka boh that kah, 2 juta ka peugah 2000. Meunurot barang taba teungku. Barang kamoe barokon A1 2M siteungoh ibloe sikilo. Nyoe 2,1 ibloe. Lôn tanyong peue barang ka meukat meuhai that. Meumeuh hana meuhai duna. Itu lam kata jai peuleumah barang nyoe. Nyoe 2M siteungoh barokon sikilo. Mak dan lé ureueng Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab ci lahé keu itu alang cu. Teuma hana peue dah meukat sabu-sabu hana peue. Aneuk muda neubôk pidi, meukat na aju hana sabu, le péng sabu-sabu, meukat aju. Nyang bék ka tamong teroris, nyan nyang bék, nyan jitimbak bak utak, beureutoh utak. Teroris hana péng, sabu-sabu jeuet. Sabu-sabu inan idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, óh trok lam peunjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabai peugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe asèe mantong pajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak ék. Kiban ada beugadoh lom sabu-sabu nyoe, ci peugah rata gampông itamong. Kan hana iteupeue. Meugah LPG lakèe péng 200 trok bak buleuen. Untuk alasan beuseribu macam, tah keamanan, tah apa, pulang péng sabu-sabu. Ureueng Meukah, gah LPG keunong 200 ribèe sibuleuen. Nyang keujeuet mi dan sekalian peue peugah haba. Rata sagoe. Ma meunyoe na sayang neuh keu aneuk, ya geulai koh takue droeneuh, meunyoe na ureueng meukat sabu-sabu di gampông, huköm keudroe. Kon tapoh, Bèk tapo. Huköm sosial. Kiban huköm sosial? Ie khauri isie leumo, gajah isie bèk tajak. Meunyoe maté keuluwarga jih, taseumayang, taseumanoe, tatanom, beudôh inan bèk tagisa lé sabe beurangkajan. Meunyoe na sumbangan, na tapeugah meulasah ini itu, ilakèe sumbangan saboh 1 juta, saboh M bèk tatueng. Beutôi-beutôi tabaikot, meunyoe nyan keureuja, nyan barô beutôi. Bèk salah, saboh-saboh hai beudeueng. Teddy Minahasa dua aneuk bintang bak bahu. Jeuet Kapolda Jawa Barat. Teulibat saboh, meureutoh droe polisi, bahkan meuribèe ipecat gara saboh-saboh. Kiban tapeugah dah ata nyan. Nyang keujeuet geutanyoe lam gampông jaga. Sabab singoh aneuk nyan meunyoe ka iteumeung ata nyan mi watèe sakoe han iteumeung piep lé, nyan takue ma jikoh. Nyan keuh menghancurkan moral generasi. Treuk peugah teuhuköm lé pemerintah, geutanyoe atra Yahudi peulindong awai mandum. Treuk lôn peugah bacut. Kaum muslimin berbahagia, nyoe ngat tatu'oh cara peulaku aneuk teuh. Bah keu geutanyoe aneuk kan keu geutanyoe, tanyoe kira talilée Yahudi kara maté. Ka aneuk tanyoe kira generasi, jinoe 75% pemuda Islam ka dikuasai lé Yahudi. 75% pemuda Islam uroe nyoe ka dikuasai lé Yahudi, tinggai 25% treuk. Baik i gampông droe atau i gampông pat laén. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapeusiapkan keu aneuk geutanyoe. Midan sekalian ka. Jadi lôn peugah syariat lé bacut ngon meuho. Kemudian mak geutanyoe geupeuék ié ranan, peuék kayèe ranan. Tanyoe tameu'en-meu'en ié berian. Mak tanyoe hana lé bacut. Kan uroe nyoe tamè pèng 20 ribèe tajak bloe lé bacut peuet boh meurumpok. Uroe jih hana tanyoe. Tiada meu'en keudroe tiyue ringan. Uroe jih bèk ilèe lôn peugah ureueng tuha, ureueng inong, meu-ureueng agam jareueng na lé bacut. Dunek lôn kalon geujak u keudè geumè pèng 1 ringgit. Geubloe umpang teupông saboh, 1 rupiah teungoh. Nyang geujok geuh tukang cop, cop, geuyue cop, geujok pèng 1 rupiah. Habéh pèng 1 ringgit, ka na luweue saboh, teuguwoe keudè, luweue cut, luweue meuntalo meunan. Luweue umpang teupông nyan, oh, teuôt panyang. Nyang geuthat galak geutanyoe keudè, ka na luweue barô. Di awak, di bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo beureuséh. Di awak ceumeucok paléh nyan pih tang nyoe ipeuduek, nyoe tang nyoe. Adak meudeh kon keunoe ipeuduek 20 kilo nyan, keupeue ipeuduek hinoe ureueng tuha kan sayang. Hôi nyang geujak ikhém lé ureueng, ikhém geupike geuh nyan ikhém ka na luweue cut nyang ka barô nyan. Padahai ikhém awak nyoe 20 kilo inoe meutuléh. Nyan ban bahaya pih di ureueng nyan beujok. Pakon hai peuduek sampéng-sampéng tau likot. Di ureueng tuha ka hana tong-tong pike galak ureueng nyang ka na luweue cut, hai ikhém, ikhém, ikhém nyang nyan lom. Jadi midan sekalian, tanyoe tameu'en-meu'en ju ureueng nyan keudroe teuh. Mak tanyoe éh rinyueng, yue beutôi éh rinyueng. Ditanyong yue rinyueng, geukheun lé mak teugam. Bèk kameu'en yue rinyueng meuraphuek geupeugah. Gam bèk kaduek yue rinyueng meuraphuek, nyan syariat. Nyang tujuan jih hakikat, lahé lam babah ma nyan syariat, tujuan hakikat. Nyang tujuan jih nyoe meuraphuek cit neupeugah. Kon, bèk kaduek yue rinyueng gam meuraphuek. Meunyoe nyan syariat, maka meunyoe taduek inan, geuhnyan irin tatangah watèe deuh tutôp geurupoh geuhnyan. Nyang keujih han geubi duek irin. Jadi syariat bèk kaduek gam, tujuan jih bèk deuh atra geuhnyan. Bèk kaduek ateueh bantai gam meuteumut, nyan syariat. Hakikat kon meuteumut. Jadi nyang lahé pada Nabi syariat, beudôh mak jak ék moto, nyan syariat. Ieu lé ureueng ka ék moto, dum ikalon lé ureueng. Syariat ka lahé bak droen. Tujuan nyang teupeu droe deungon Allah, trok lam meukeunét moto hana jiteupeu, trok lam moto barô tanyong, "Ho neujak nyan awak?" Hana kutuho lom nyan. Trok lam cut tanyong, "Awak ho neujak?" Hana kutuho lom nyan. Trok u lam simpang ipeudong moto-moto, tanyong terakhir. Ci neupeugah nyan, "Awak ho neujak?" Hana kutuho lom nyan hai. Nyan ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan meunan geutanyoe syariat nyang hana hakikat. Maka watèe lahé Nabi, watèe teupeugah teuh Nabi gasien, midan sekalian asoe syeuruga hana teukeunal Muhammad. Nyan syariat bak Nabi. Nyang keujeuet watèe lôn tuan buka peujawa lôn teupeugah seujarah Isra Mi'raj ipat di Sigli uroe nyan, lôn peugah ilôn soe-soe nyang peugah ureueng Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci Nabi Muhammad, geupeuék u langèt, geuiktikeuet lé ureueng Nabi kuto, nyan murtad lôn peugah ilôn. Jadi na ureueng jak lapor lôn bak Abu Sa'ad Langkawi almarhum. Kaum muslimin berbahagia, geuhôi lôn uroe watèe peugah haba i Kuman Tanjong. Na neupeugah lé droeneuh, meunyoe tapeugah Nabi geupeugah geuplah dada peugleh até murtad. Na lôn peugah. Tapi kon lagèe nyan lôn peugah Abu, kiban cit, soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, geupeusuci até Nabi, sehingga geuiktikeuet lam beunak manusia nyoe Nabi kuto, murtad lôn peugah ilôn. Nyan beutôi. Nyan keuh, geutanyoe ka tapike Nabi kuto, geupinah darah kuto hai sesuai deungon haba nyang tadeungoe. Pane kuto Nabi? Qad alata qauman iza jalasu indal wiladati Syekh Biadabi Muhatatani, watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, wiladah hantan meuligan kamoe khatan yo masana, lahé bak ma geuhana meudarah. Nyang keujeuet midan sekalian, Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe mi dan sekalian ngat that Nabi. Maka sifat Nabi al-a'radul basyariyah harus berperangai manusia. Jadi Nabi bèk tapeuhina-hina lé geutanyoe. Bèk tapeugah-peugah Nabi gasien ini, hana gasien Nabi. 20 boh unta ijok meuh lé Habib bin Malik, meunyoe gasien ka geucok rumoh nyan. Ka hana gasien. Nabi geupeugah bak tanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke, faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun asir," ka geupeugah Nabi. Ureueng cinta donya asai geupeugah Nabi. Jadi han jeuet kaya lam Islam Teungku. Beukaya. Meuhana kaya lam Islam, soe peugöt mulod, soe santunan yatim, soe peugöt masjid, beukaya. Tapi kekayaan dan pane, oh na ho taba. Nyoe jih bèk tapeusapat laju halal hareuem mak. Nyoe bèk salah. La yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata laswatin. Geupeuhareuem syeuruga lé Allah keu manusia, darah, dasar darah daging haram. Geutanyoe ureueng nyan tapeusapat harta apa nyang na, singoh watèe tuha jak u Arab. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beusuci di Neubok Pidie nyoe ilèe barô beurangkat u Arab. Beusuci sinoe ilèe barô beurangkat keudeh. Kon woe ideh ampôn desya, trok keudeh piléh aneuk batèe bubena rhom jén, lempar jumrah. Ha. Han maté jén bubena tarong ngon batèe. Bèk ilèe jén ubena batèe, meucanggup purèe pih han maté. Maka jén di Arab, jén syariat. Geukoh takot Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurhom ngon batèe. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Nabi Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujiteun geulanteue, beujitak lông ikeue droeneuh uroe nyoe, kon di Arab. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até, bèk lé keudeh program rhom jén. Cok batèe bubena, jak u likot meuseujid, engkau aju inoe, lhèe ga jih, ulah raja jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi geuplah dada kon makna kuto, uswah hasanah contoh keu geutanyoe, lheueh gleh até baru geubeurangkat u langèt geucok ibadat, geucok salat, puasa dan sebagainya baru geukeureujakan keu geutanyoe. Lheueh gleh até baru taibadat, bèk teuh maghrib, subhanallah, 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 subhanallah. Peue subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun. Ubena ureueng Islam lam donya meusidroe bèk lé takheun keu Tuhan Maha Suci. Peue hana suci teuma nyan? Suci. Meunyoe suci, peue tasurat nyang beureutoh miet watèe maghrib? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun 'oh maghrib keu gobnyan, subhanallah, subhanallah. Nyan ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban mak nyan? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat gohlom cocok. Nyang keujeuet meunyoe meunan, nyoe nyang peureulèe tapeugah. Maka mi dan sekalian, coklah pada Rasulullah. Sabab nyoe bandum maté teuh. Teuma nyang ada ladôm di ureueng muda-muda geupike han maté gilée, maté. Maka geutanyoe mi cok contoh bak tanyoe, bak Nabi Muhammad. Nyang keujeuet leubeh-leubeh ka lôn peugah ilôn, Aceh nyoe payah tajaga beugöt. Sejarah ka lheueh berlalu uroe jih, weueh that até teuh. Nyang takalon aneuk dara nyang ka raya pruet nyang 416 droe. Pakon salah geutanyoe cit. Nyan, diah pih meunan cit, diah pih, le teungeut ngon jaga watèe nyan. Le bangai ngon carông. Geuwoe keudè, geu aneuk itu ateueh abèe, keudè peurumoh ka peuduek sinyak ateueh abèe, meuluang ka peusoe. Meuman, manoe peusoe luwa jeuet peuduek namanya ateueh abèe, roh abèe, abèe lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong wai peuduek namanya ateueh abèe, roh abèe lam nyan. Meunyoe ubit han jeuet tamah abèe, meudua aneuk lam nyan. Oh, ka gadih cok lé awak nyan, teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipasoe beurangkapeue dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Nyan ban bangai bidiah. Padahai mi meunyoe lôn peugah bak droeneuh, saboh aneuk dara hana lé gadis, gadôh peurawan, 1000 thon akhirat droeneuh geulangue lé Allah lam ruh gob. Maka uroe jih watèe aneuk tanyoe tapeutamong teutra ngon polisi, syarat beutulak ilakèe bak aneuk dara beupeurawan. Uroe jih, aneuk dara tamong polisi ngon teuntra, syarat beutulak beupeurawan. Uroe nyoe hana lé peurawan. 80% aneuk dara hana lé peurawan uroe nyoe. Bèk salah. Nyan siapa tanggung jaweueb? Bèk salah. Nyan singoh dara tapeukawen ngon saboh agam. Lamé ba leungkap ipike lak inong jih, bersih that mantong-mantong gadis. Abéh peusapat dua malam, terjadi hukum rumah tangga. Ternyata bai kalon hana lé peurawan. Linto barô teungiek-ngiek nyan, piep rukok sibak teuk, sibak rukok sambong puténg, pruh asap, kon piep asap, kon isap pruh. Ka keucewa, ka keucewa. Kiban taneupeugét jeulamé leupah le taba peunuwoe pih le, le that korban, meunyoe ban tameukawen mantong uroe tameunikah, ban le peuresmi mé mantong ka keunong peungeut, meunyoe cacre singoh beungoh laju, hana mungken malée teungoh gob, rugoe tulông, tapi nyoe ka keunong peungeut laték sidroe nyoe. Alah kupakék 3 buleuen mantong, woe pangkai mi teungoh, nyan cok keusimpulan. Ijih teutap hana lé bahagia, karena pakon peurumoh ka keunong peungeut. Ipakék 3 buleuen, ipike woe pangkai mi teungoh, bék sosok, bék ceh that ngon ureuëng gampông. Teungoh ipakék 3 buleuen, ka hamil. Bah hamil hai cerilik, hai cerilik kon bahagia rumah tangga, sayang keu aneuk. Bes buka caka cir aneuk. Rumah tangga hana lé harmonis, karena pakon ka keunong peungeut. Mang keudong lé ureuëng, teupeue teuma linto barô inong hana peurawan. Meunyoe hana iteupeue, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Kiban iteupeue keu ureuëng tiep di malam, jerbang bak pungon mo mantong keu tima, hana iteupeue. Glong hana iteupeue. Nyang keujeuet mak dan sekalian, watée uroe akhirat geuyue langue lé Allah droe lam gob neutanyong bak Tuhan, keupeue neuseusa lôn Allah? Ka peukawen aneuk keu gob hana lé gadis. Kan tanggong jawab mak. Bék neupike keu lheueh mantong. Nyoe jinoe masalah nyoe cukup bahaya ka. Nyang keujeuet hasil survei di Jawa ideh, di Jakarta, kekerasan seks terjadi jinoe bak aneuk inong nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Hati-hati nyan. Lom di ureuëng dia hana peue, manok-manok droe, ceurapée-ceurapée droe, meusapat jeuet hase. Meunyoe ceurapée manok malaikat ukuran, peue manok droe. Nyan HP. Nyoe HP nyoe gét pih inoe, brok pih inoe. Meurot tapakék. Nyoe HP nyoe pun na cok meulayeue, cok bui na bui, cok keubeue na keubeue, cok leumo na leumo, cok asèe na asèe, cok manok na manok, cok musang na musang, cok uleue na uleue, pun na cok na. Aneuk dara rata-rata HP nyoe ipakék. HP kamera. Aneuk inong aneuk agam rata ban HP nyoe pakék. Dan uroe nyoe ureuëng daduek lam keudè kupi hana keu ho laén ateueh HP. Meunan jaga teungeut. Cok HP. Nyang Quran hana geukira lé nyan. Biasalah Quran bah sahur-sahur laén. Mi dan sekalian si keunoe ka, keunoe ka kiblat keudong. Nyoe itu tasok dari rumoh mi, nyoe tuha-tuha teungku kan. Tuha-tuha teuh agam-agam. Tapakék jakrong, tapakék pukon guni keuluwa tu. Teuh lé ureuëng siblah. Keupeue neusok guni Teungku Sim? Keu aneuk dara limong boh bibée raya i rumoh. Pakék guni nyoe kan bék meuriek aurat keu bak jih. Bék deuh aurat yah ibak aneuk dara, aneuk dara ka rayeuk. Ka meunan tapeugah. Nyoe HP nyoe bak jaroe. Ada talop lam guni teuh yah, meunyoe HP nyoe bak jaroe. Nyang atra yah ikai eu sabe lé HP nyoe. Memang kon atra yah jih, atra yah gob. Ngon atra yah gob, ngon atra yah jih hana saban. Buet atra yah gob meucabeueng meudeh gaga busu, dari bulat, kiban. Hana sama. Taéh i rumoh tapeumaté lampu, ngon ma taéh lam kama ideh. Takunci bidang-bidang jih sagoe jih, nyoe HP bak jaroe. Nyan peue nyang tabuet lé droe, jiteupeue jih lé HP nyoe. Kon ma jih ureuëng laén, dan ureuëng laén peubuet, sagai buet ma jih, jih peue beda. Nyoe kiban. Nyang keujeuet jinoe moral ka abéh reuloh, ka abéh anco bandum nyoe. Maka 25% treuk aneuk agam, generasi muda Islam nyang na di bawah, di luar ruang lingkup Yahudi. Jadi, beuhati-hati mak, bah lôn peugah ju bacut treuk, untuk tabuka sejarah Nabi bacut, ngat tacok uswah hasanah. Lhée boh program Yahudi dikirim ke Indonesia untuk menghancurkan, untuk menghancurkan Islam. Lhée boh. Kaum muslimin berbahagia, perasaan tanyoe haba ipeugah gét. Haba ipeugah gét haba. Sabab inoe bandum indah kata dari kerja. Haba lagak that, buet hana. Biasalah. Yang kedua, kemudian indah gambar dari rupa. Haba gét that. Di Indonesia inoe berlaku HAM. Nyoe HAM tadeungoe lé tanyoe hak asasi manusia. Kiban hak asasi manusia? Tanyoe peristiwa di Aceh, 1867 droe hana meuho manyét. Penyiksaan, pembunuhan, macam-macam ipeulaku. Nyan lam krueng Arakuno, di KKA dan sebagainya jih. Ureuëng cacat seumur hidup 3000 leubeh. Nyang maté 3000 leubeh juga. Perkosaan 215 droe. Kaum muslimin berbahagia. Teuh na ureuëng jihuköm karena melanggar HAM, ci peugah lah. Soe na jihuköm? Kon hana? HAM nyan keupeue? Kon keunan tujuan. Nyan HAM nyan supo atra Yahudi, atra Amerika. Nyang keujeuet Yahudi jipoh ureuëng Palestina 24 jeuem tak ngon uroe nyoe meutai poh. Kenapa tidak berlaku HAM? Atra jih HAM nyan. Maka HAM mi dan sekalian, hak asasi manusia kon keunan peureulée. 2 thon nyang ka u likot lôn peugah bak mak bacut, nyoe ngon jaga aneuk dara tu. Aneuk dara sigé halé, na iteupeue droe jih watée ka raya pruet barô gabuk tu. Dan raya pruet nyan pih hana peue-peue geupike cucoe keu nyan nyan. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang lôn tuan muliakan, meunyoe meunan mak, nyoe masalah HAM nyoe. Nyoe ipeulagot HAM nyoe, 2 thon nyang ka u likot, na ijak awak Amerika perwakilan LGBT ke Indonesia. Nyoe 10 thon masa Jokowi untuk menghancurkan Islam. Bèk salah. Menteri Agama jiuse ureueng, jicabut Menteri Agama Fakhrur Razi gara-gara jibubar FPI. Gara-gara Jokowi neububar FPI. Jadi han ibi lé jih, tanasihat mantong Habib Rizieq bèk tabubar FPI, Front Pembela Islam. Icabut, ipinah bak jabatan, ipeuduek Menteri Agama Yakut Keumah. Yakut Keumah nyan Yahudi. Lheueh jih duek Menteri Agama, peue ipeugah? Urus suara azan, suara asèe ipeugah. Suara azan, suara asèe. Kon hana beungèh ureueng Islam, beungèh mak. Nyan Menteri Agama, nyan awak NU nyan, awak Nahdlatul Ulama, ketua PBNU aduen jih. Kemudian kaum muslimin berbahagia, organisasi Islam yang terbesar di Indonesia NU, Nahdlatul Ulama, 50 juta ureueng. Jih Menteri Agama, ya peugah suara azan, suara asèe, kon hana beungèh ulama, beungèh, tapi han jeuet bergerak, pakon? Meuploh ribèe droe pemuda Ansor, pemuda NU ka ibaris. Meunyoe sempat berhadapan dengan ulama, perang, anco Islam ngon Islam. Nyoe ban cara kerja. Kaum muslimin berbahagia, ibeudôh perwakilan LGBT ijak Indonesia, ya peugah lakèe bak pemerintah Indonesia untuk iyue peugöt undang-undang LGBT. Limong boh partai politik sudah setuju peugöt undang-undang LGBT. Nyoe lôn peugah nyoe kon peugah keu peue laén, peugah ngat na mawas diri droeneuh. Bèk neupike Islam baik-baik saja. Syariat deuh Islam gèt. Syariat peuleumah bak ureueng gèt. Doi tam lagèe tapak bui, buet ceumeucue ju keureuja. Kaum muslimin berbahagia, peulahé syariat sagai mi. Di dalam kosong. Nyang keuh peureulèe peugah bèk terpesona ureueng munafék. Kaum muslimin berbahagia, neuteupeue mi LGBT. LGBT meunyoe ipeugöt undang-undang LGBT di Indonesia, Indonesia nyoe dua uroe teuk jeuet meukawen ureueng agam ngon ureueng agam. Jeuet meunikah ureueng inong ngon ureueng inong bila undang-undang kana. Kaum muslimin berbahagia, neubeudôh droeneuh jak tham, ilôn keuneuk meukawen ngon geuchik droeneuh, tham, han jeuet neutham. Pakon? Na HAM, hak asasi manusia, hak lôn nyang han jeuet neutham. Nyang keu keunan berlaku. Meunyoe keu ureueng ipoh hana lôn galak ureueng dihuköm ureueng nyang peulanggar HAM. Bèk salah, nyang keu keunan teungoh berlaku. Nyang saboh treuk mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyoe mungkin meu'ah lôn peugah ngon mawas diri. Ipeugöt undang-undang perlindungan anak. Ya, ka cukôp lagak-lagak ni ipeugöt. Undang-undang perlindungan anak. Ma ayah ka jeuet keutri-keutri jaroe, ka ilindong lé awaknyan aneuk dia. Ka ilindong aneuk dia lé awaknyan. Nyan undang-undang perlindungan anak nyan tujuan jih, Umi, lôn peugah bak droeneuh. Ingat. Uroe jih tabeuet geutanyoe. Watèe tabeuet, geupoh lé teungku awé bubena bicah. Taklik. Nyan tawoe bak ma tapeugah, "Mak, ilôn ka geupoh lé teungku." Geupoh lom lé ma teuh. Si batot ka, han ka tem beuet, han ka tem beuet, ka geupoh lé ma teuh lom. Uroe jih ka nyoe meunan tanyoe beuet. Uroe nyoe ci jok aneuk lheueh na undang-undang perlindungan anak. Jok aneuk bak teungku, yue beuet. Lam kalon aneuk nyan geutanyoe aneuk tanyoe batat. Beungoh geubri ngon punyueng batat that. Iwoe rumoh, ié lé yah mirah ngon punyueng. Pakon mirah punyueng keuneuk? Geuwen ngon teungku meunan beungoh. Ibeudôh ipeuudeh honda, jak tunyok bak mata teungku, kon lamiet ma aneuk lôn. Jeuet neupeubeuet hana lamiet ma aneuk. Ka meunan keu teungku. Bak rumoh sikula tajok aneuk, icutik kulét pruet lé guru karena batat di antara aneuk laén. Tidak sedikit guru masuk penjara gara-gara icubit aneuk geutanyoe. Tapoh keudroe teuh aneuk karena batat. Ha, han item keureuja, han item jak u blang, han item seumayang. Tapoh. Idrop lé polisi tanyoe, beungèh polisi, han jeuet poh-poh aneuk. Melanggar undang-undang perlindungan anak. Meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam dalam TV. Nyan jih nyang keu yah poh aneuk. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, sehingga aneuk geutanyoe ka bèk jeuet keu bui inoe dum. Ka itupat keukuatan. Maka neukalon dari inoe, aneuk ureueng gampông ipeubuet salah itu lam cut, han jeuet teuteugah ka lagèe barokon. Aneuk yah, saboh yah, saboh ma ngon ma jih tanyoe pih han jeuet teuteugah lé ureueng nyan. Pakon, undang-undang ka berlaku. Sadar atau tidak, inilah tujuan. Nyang saboh treuk, undang-undang di bawah umur. Nyoe nyang peureulèe peuingat droeneuh supaya droeneuh ngat na mawas diri bacut. Undang-undang di bawah umur, aneuk di bawah umur 18 thon. Lam Islam ka jelas aneuk di bawah umur 13 thon. Contoh, Aisyah geumeunikah ngon Nabi Muhammad, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Nabi bak Aisyah setelah Aisyah akhir balek, umu 13 thon. Nabi 13 thon di Jabal Kubis hana geuyue seumayang ureueng, nyang geutanom èleumèe bak ureueng tauhid. Óh lheueh nyan Nabi 13 thon barô geuék u langèt, barô geutrôh inan barô ibadat. Bermakna 13 thon di bawah umur, hana payah ibadat. Gohlom akil balek, gohlom peunoh akal. Lahé bak ma teuh geuazan lé yah lam punyueng, nyan tauhid geupasoe. Dari lahé sampai 15 thon, gohlom akil baligh, gohlom cukup umur, berarti hana hak, hana huköm lam ateueh geutanyoe. Ureuëng han sép akal lom. Lagée contoh, miseue lôn peugah di gampông lôn uroe nyan. Aneuk iwoe bak sikula uroe Jumat. Kheun bak ayah ilôn, "Ayah, awai that woe sikula uroe nyoe." Keu jak awai, yah, uroe Jumat, awai woe sikula, igoe jak bak Jumat. Ma ilôn hana kujak bak Jumat, keu ikah hana wajéb Jumat, hana miet bak liyai. Nyang wajéb Jumat keu soe siah, nyang wajéb Jumat keu ureuëng chik. Ma ureuëng inong, keu ureuëng, mak hana geujak goe, mak ipai blang keudroe geuh. Kon di mak keu ureuëng inong, maka hana wajéb Jumat, nyang wajéb keu soe siah. Nyang wajéb keu ureuëng agam, ma yah hana neujak goe. Keu ilôn pungo lôn peugah. Nyang keu jih lhée droe ureuëng hana wajéb. Ureuëng pungo hana wajéb Jumat karena gohlom taluk akal, gohlom peunoh akal. Jadi kaum muslimin berbahagia, jelas aneuk umu Islam, garéh besar Islam, 13 thon di bawah umur. Nyang ka jelas. Di bawah umur 13 thon. Ipeugét undang-undang lé pemerintah geutanyoe Indonesia, anak di bawah umur nyoe 18 thon. Nah, neukalon buka kacamata. Bék neukalon di Aceh gohlom na, tapi trok cit. Meunyoe bak gob kana kiban mungken Aceh hana. Peue na pageue beuton bak Langkat Teumiang deh. Hana. Nyang kana ureuëng u Bireuen sigoe, Lhokseumawe sigoe, tapi icekam lé polisi. Mantong kreueh polisi di Aceh. Mi dan sekalian, jibuka kacamata, Medan, Jawa, pulau-pulau laén. Tawuran terjadi antara SMA ngon SMA. Terjadi tawuran SMA ngon SMA. Terjadi tawuran Manyak Payet ngon gampông Neubok Pidie. Peudeueng panyang, celurit, konvoi Honda 20 boh, 20 boh Honda, 40 droe ureuëng, ru keunoe, ru keudeh plueng jak seurang gampông jih, soe nyang meurumpok tak, sipak peue nyang meurumpok, rampok peue nyang meuteumeung, peurkosa aneuk gob, piep sabu-sabu, rampok HP, rampok Honda. Mi dan sekalian, seolah-olah huköm hana lé. Kemudian idrop lé polisi. Polisi, polisi tak. Karena polisi ramé dan sigap, iteumeung drop awaknyan. Bah drop ipuwoe u kantô. Trok u kantô ternyata sidroe nyang na 19 thon umu. Nyang laén 17 thon 10 bulan. Gohlom trok 18, 2 buleuen treuk, itu masih di bawah umur. Kembali kepada orang tua, rehabilitasi. Nyan dum paléh perbuatan hanjeuet jihuköm pakon, yeh undang-undang ka ipeugét. Sengaja dilindungi aneuk geutanyoe ngat jeuet jipeuanco moral di dalam. Nyoe buet Yahudi. Sadar atau tidak, inilah terjadi. Maka 25% treuk aneuk muda sagai nyang gohlom terjebak di dalamnya. Ya, hati-hati mi. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka lôn peugah bak droeneuh mak, nyoe ban cara kerja. Geutanyoe bék tapike mangat that, takalon tanyoe Islam gét, sabab meunoe lôn peugah bak droeneuh. Tanggal 9 Zulhijjah thon ke-10 Hijriah watée Nabi berada di Arafah, Allah geupeutrön saboh ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Sempurna agama, turun ayat penghabisan, senang para sahabat. Tapi salah sidroe sahabat Nabi Abu Bakar geuklik. Pakon Abu Bakar geuklik, geutanyong lé sahabat, "Keupeue neuklik maka sempurna?" Beuneuteupeu lé droeneuh ibarat ie lam glah nyang peunoh. Ie nyang peunoh hana mungken peunoh lé. Yue. Muhammad geuutus lé Allah untuk penyempurnakan agama, untuk sempurna agama, kon geuba agama, geupeusempurna nyang kana. Jadi agama ka sempurna, Muhammad geuwoe lom bak Tuhan, geucok lom pulang lé Allah. Islam akan anco. Maka nyoe nyang seudeh lom kheun Abu Bakar. Geubeudôh sahabat laén geutanyong bak Rasulullah, "Benarkah Rasulullah pendapat Abu Bakar?" "Benar," geupeugah. Ci takalon uroe nyoe mi. Atra Abu Bakar peugah Islam maju atau mundur? Secara lahiriah ya memang. Tapi secara hakikat jih hana lé, ka kosong manu nyoe. Mi dan sekalian asuh syurga, nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, mak inoe tacoklah uswah hasanah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab geutanyoe mi kon, tanyoe kon maté teusingoh, maté teulusa kadang pat na teuntée. Nyang maté teutap, mang geupeugah lé ureuëng, teuh maté sakét maté teungku. Geupeugah hai sakét, geukameng geupluek Yahudi, ka meunan geupeugah. Na nyang ureuëng peugah lom Nabi Muhammad pih sakét that teuh maté, peue ka geupeugah. Nabi Muhammad geujak malaikat, geujak tanyong, meunyoe kheun Tuhan bak malaikat, meunyoe Muhammad izin untuk woe bak lôn, silakan. Meuhan bék tatarek nyoe. Jadi nyan mi dan sekalian, hana sakét maté. Nabi pun sakét maté. Dan geutanyoe hana sakét si maté, sakét jih pakriban maksud jih. Lôn inong tari. Ijak peurampok u rumoh jiikat jaroe u likot, iéh ngon peurumoh lôn lam kama lôn, lôn eu lôn peue nyang peusaneut nyan. Singoh beungoh ipeuék moto lôn, ipeuék lôn lam moto, iba moto lé jih peurumoh lôn sampéng jih, ijak ié u kala simpang, imé lôn, lôn eu buet jih. Woe hinan, woe lom u rumoh lôn, ipeuék lôn lam kama, ipeusaneut inong lôn lom. Bajée isok, bajée lôn bloe, sabon di manoe, iboh sabon lôn bloe, iéh lam rumoh lôn bloe, lôn jiikat. Peurumoh lé jak, iba nyan jak, iba lôn lom ngon lé eu buet jih. Nyan dum nan peukeurjaan jipeubuet. Na sakét meurok droe? Sakét peue hana? Sakét. Pakon jeuet keu sakét? Karena lôn mantong cinta keu peurumoh lôn. Meunyoe 25 thon ka pungo, ôk ka meugeureumbang, igoe ka khét, babah ka mubèe, ukèe ka panyang, hana meutateu'oh saoh lé teuh kaya teuh, cok lé aneuk muda neuboh pidie ba keudeh u Kuala Simpang. Adak meudan bah iba ya jok keu kebun binatang lé hana masalah lé. Pakon meunan hana cinta teuh lé. Maka hana sakét, sakét maté karena cinta donya. Sakét maté karena cinta donya. Maka Nabi neupeugah, "Ad-dunya maitun, donya bangké, faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta, "fahuwa kalbun asyaj." Karena cinta dunia maka sakét maté. Meunyoe hana cinta, peue pasai sakét maté? Geutanyoe sitawa bak Allah. Maka kembali mi dan ayah sekalian. Nyang keujeuet watèe geupeugah haba lé ureueng, "Umi, mi beusampoe," supaya geutanyoe bèk gagal paham. Lagèe geupeugah keunan ôk siôn geuplah tujoh, halôh titi nuraka. Kan sering tadeungoe nyang geupeugah. Nyang geupike lé ureueng sira geuéh lagèe tutoe Kuala Simpang meunan. Geutarek beuneueng jak i ateueh tutoe idéh nuraka. Nuraka ngon syeuruga hana jiôh. Lôn meucewek ngon aneuk droe, duek inan sampéng aneuk droe, na aneuk dara. Lôn mat-mat phai, lôn mat-mat idong, lôn geusu-geusu bak ulèe. Nyan nuraka. Geujak ayah geupeunikah aju nyang keu hinan jeuet keu syeuruga aju. Na jiôh ban syeuruga. Nuraka pih inan, syeuruga pih inan. Tanoh hareuem pih inan, tanoh suci pih inan. Pane na dua boh tanoh di Arab. Kon saboh sagai. Nyang suci pih nyan, nyang hareuem pih nyan. Syeuruga pih inan, nuraka pih inan. Kaum muslimin berbahagia. Man jak ék titi 3000 thon tajak, 3000 thon. Nyan keu syariat. Syariat nyan fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah 3000, tauhid 3000, tasawuf 3000. Jak 3000, ék 3000, treun 3000 thon. Baru trok bak syeuruga. Nyoe nyang geumaksud. Man ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, woe u rumoh cok Quran. Cok Quran mak maséng-maséng trok u rumoh buka. Bak surat Taha ayat 13. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya aku ini Allah. "La ilaha illa ana." Tiada Tuhan kecuali saya. "Fa'budni," sembah aku. "Aqimis sholata li zikri," perintah Tuhan, seumayang ingat keu lôn. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, "Fawailul lil musallin," naraka jahannam bagi ureueng seumayang. Ureueng teuh, "Allazina hum an salatihim sahun." Lalée dalam salat, lagée lalée ureueng ba moto, han jiingat jalan, jigrôp lam neuheun. Hanjeuet taingat Tuhan, nuraka jahannam teumpat lam seumayang. Meunyoe jeuet tasingat Tuhan lam seumayang, peue teujadi? Lahé khusyuk dan tawaduk. Ban ka khusyuk dan tawaduk dalam salat, 10 ga leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeuseutuboh. Nyan nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka. Seumayang nyang lagée nyan keuh barô leupah bak nuraka. Soe na nyan ci peugah that? Hana. Meusidroe hana. Abu toh na ci peugah, sagoe toh na geuduek. Hana. Meunyoe meunan bék taseumayang lé Teungku. Meunyoe lagée nyan, nyan teuseurah nyoe. Toh ureueng pike han, mi, meuhana, han nuraka jahannam. Tapi meunyoe hana taseumayang, pakriban huköm jih? "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada." Bék kaseumayang ateueh ureueng maté meunyoe hana jiseumayang. Nyang ka gura lom nyoe. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, geutanyoe mi harus belajar. Jadi meunyoe meunan khusyuk han tateumeung. Na geubri jalan lé Allah dua boh. Ngat geuteurimong ibadat ngon khusyuk han meurumpok. Na ureueng peugah nyoe tanyoe mi beukhusyuk, beukhusyuk, beukhusyuk. Tapeugah kan jeuet beukhusyuk. Ma Saidina Ali han meuteumeung bak ilée droe deungon lôn. Saidina Ali mak geuwoe di peperangan meukumat panah barô. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asa, geurukuk Ali, geucabot panah lé sahabat barô. Hana geuthée sampai lé seumayang hana lé panah. Meugah bak Rasulullah, kok khusyuk Ali seumayang. Hana geuthée panah meuracon tacabot. Beudôh Rasulullah geuhôi Ali, ci seumayang ikeue lôn siat, beukhusyuk dua rakaat, keuneuk bri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kan ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi, Saidina Ali pih hana leupah, peue lom geutanyoe manusia nyoe. Geuntot ureueng. Meunyoe meunan mi, karena Tuhan Maha Adil Allah Taala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Han geubeuban lé Allah meunyoe han sanggob. Han geubeuban ateueh lé Tuhan meunyoe hana sanggob. Rahman Allah Taala, kasih sayang Tuhan keu geutanyoe. Meunyoe meunan Allah geupeuhareuem uleue. Kak bék kapajoh uleue, meunyoe hawa kapajoh iléh geupeugah. Nyan, geupeuhareuem pajoh uleue, geupeuhaleue pajoh iléh. Padahai uleue ngon iléh na ni sagai beda. Potongan saban, panyang-panyang keuneuk. Man jéh uleue nyoe iléh, han geubri pajoh uleue, pajoh iléh. Han geubri pajoh keu bui lé Tuhan, geubri pajoh keubeue. Geupeubeda beue ngon keubeue lé Tuhan, geuboh tarieng bak babah bu bék salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupeuhaleue peulandok. Geupeuhareuem tikoh, geuyue pajoh marmut. Nyang tikoh ngon marmut beda badan sagai. Abah saban tinju, geuluyueng saban cot, lagèe tikoh. Marayeuk jih sagai, han jipajoh tikoh, pajoh marmut. Han tateumeung khusyuk lé geutanyoe ka geuteupeue lé Tuhan. Geubi tawaduk saboh treuk. Khusyuk tawaduk nyoe han meuteumé. Nyoe geuyue mita. Tawaduk, rasa rendah diri kepada Allah. Nyoe ranoe geuteurimong mi. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, karena geutanyoe mak uroe nyoe, karena maté bandum nyoe, coba taurot masalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilmu nyoe beutrok-trok tapeugah, bèk sampai trok meunoe lôn peugah. Ureueng kan hana, han trok lagèe haba tapeugah nyan, hana tapeugah trok. Lagèe nyan, lagèe nyan ureueng, teuma nyang pih hana. Mak. Ka. Nabi nyoe ka lôn peugah keu Nabi Muhammad, ngon cok contoh, na aneuk teuh maséng-maséng, ka nyoe teuh ilôn pileue aneuk, nyoe pileue aneuk. Ka lheueh tausaha han meurumpok si lagèe keinginan Allah dan Rasul, atau apa boleh buat. Meuaneuk Nabi Nuh jeuet keu kafé, pulo aneuk geutanyoe, ka nyoe. Teuma tausaha bèk ya kani, ya kani, neubi péng saboh kuni, meunyoe leubeh han lôn kudong, meunyoe kurong lôn keumbali, tapeugah hareukat hana, sapeue that. Meunyoe roh geutiek péng keureutah hana peue saboh kuni, meunyoe roh péng grik kan keumah that nyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian, usaha nyang beuna. Jadi ka mak, Abdullah hamba Allah. Abdullah yah Nabi, hamba Allah. Amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah. Amanah ma Nabi. Abdullah yah Nabi, Amanah ma Nabi. Pakon harus geupiléh nyoe lé Allah Taala? Abdullah. Abdullah mak hamba Allah. Yah Nabi, Amanah, terpercaya ma Nabi. Soe peucaya droeneuh ureueng inong? Sabab ureueng inong watèe maté hana geuhôi lé Fatimah Syarifah Rabi'ah, hana. Óh ka maté trok lam kubu geuhôi lé Teungku Imum inoe di darat, meunyoe ureueng inong, "Ya amatallah" geuhôi. Meunyoe ureueng agam hana geuhôi Mak Kasem Sulaiman, "Ya Abdallah" geuhôi. Nan ma teuboh hana pakèk lé. Beutaboh nyoe na lagak-lagak ka jitaboh dum kan, lagak-lagak nan. Nyang lôn kalon lôn nan ureueng hayeue-hayeue ni. Mana nan dara aneuk inong lôn kalon watèe santunan aneuk yatim daerah gob lôn kalon, nan aneuk dara meukilah-kilah lidah teuh tadeungoe geuhôi nyan nan aneuk yatim ureueng inong. Lagak-lagak that dum nan kon lagèe jameun. Jameun nyoe lahé aneuk agam itam, geuboh nan si itam, lahé panyang, geuboh nan si panyang, lahé putéh, geuhôi si putéh, lahé paneuk, geuboh nan si paneuk, nyan ureueng jameun. Meunyoe aneuk inong lahé nyang tari-tari, geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak, geuhôi si khem. Watèe tu'éh, geuboh si cueng jih meunan. Hana geuyue pike gét-gét that nyan. Sabab meunoe dak gét that taboh nan pih kon nan peureulèe ngon Allah. Nyang Allah peureulèe akai bak gét. Ka nyoe, qulubikum amalikum. Ha, ni na geutanyoe karena geutanyoe ureueng Aceh nyoe saboh ngon Batak, saboh nèk ipeugah geutanyoe ureueng Aceh. Saboh nèk ngon Batak. Di awak Batak lagèe geutanyoe silôn kalon ilôn. Lahé rumoh reubah aneuk, iboh na aneuk isimar tumpang. Meunan lahé aneuk ipok angén, iboh na aneuk itampo balon. Teungoh lahé aneuk iteukai raya, nyan na aneuk sinaga iboh. Pai lahé aneuk mumang mak ikureueng darah, nyan na aneuk siputar-putar iboh. Pat lahé aneuk beukah ijama, iboh na aneuk peunjahitan. Lagèe geutanyoe cit awaknyan meurok keujadian. Jadi kaum muslimin berbahagia, keujeuet nan lagak-lagak that. Jadi nan nyan hana geuhôi deungon lé Allah. Lam kuburan hana geuhôi. Ya Abdullah ureueng inong, ya Amatullah, ya Abdullah ureueng agam, ya Amatullah ureueng inong. Pakon Abdullah yah Nabi? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Nabi terpercaya. Ureueng inong ma Nabi amanah terpercaya. Ureueng agam yah Nabi Abdullah hamba Allah. Soe peucaya ureueng inong mak? Tuhan. Nyoe droeneuh beuthat nan neuboh barang kapeue nyang geuseubut lé Allah Amatullah, keupeurcayaan Allah. Nyang peucaya ureueng inong Allah, kon ureueng laén. Bèk neupike ureueng laén. Jadi, midanat sekalian, ka pakon geupeucaya. Kullu maulidi yuladu ala fitrah. Setiap-tiap aneuk nyang lahé bersih. Jadi, watèe lahé aneuk nyang lahé lam kandungan mantong suci, geuyue peutimang lé Allah bak droeneuh, maka geuboh nan droeneuh amanah, terpercaya, geupeucaya lé Allah keu droeneuh. Sabab meunyoe lahé aneuk hana geujok bak droeneuh lé Allah, Allah kan Maha Tahu. Meunyoe kon bak ureueng inong geujok aneuk, meunyoe bak ureueng agam, aneuk nyoe han udép ngon ureueng agam. Aneuk meunyoe ngon ureueng agam lôn jamin han udép. Sabab di ureueng agam hana sayang keu aneuk. Di ureueng agam nyang peunteng ma ibu paih, aneuk hana peureulèe. Persis lagèe rumoh budé. Nyang peunteng ma budé beugöt, aneuk ateueh droe gob iplueng bah iplueng hana peue-peue. Jadi, midanat sekalian, droeneuh geuboh nan amanah terpercaya. Nyang percaya droeneuh Allah Taala. Maka aneuk watèe lahé geujok bak droeneuh. Pakon Allah han geujok aneuk bak ureueng agam? Meunyoe geujok bak aneuk agam, bak ureueng agam, Allah Maha Tahu aneuk nyan han udép, sabab ureueng agam hana sayang keu aneuk. Nyang sayang keu aneuk ureueng inong, ureueng inong. Nyang iklik aneuk watèe ubit ganyang-ganyang geuklik. Nyang ureueng inong. Ureueng agam hana patéh neuboh singoh lam ayeuen aneuk, neupeugah neujaga siat, siat ka teungeut lam ayeuen kujak u talang cut san. Meunyoe ka jaga treun yok-yok likot lôn, jeuet jak aju. Leupah droe iklik aju, geuyok-yok dua gasoe. Kula bak takue ngon teusét lidah keu keudeh nyan. Hana galak that, hana sayang that ureueng agam keu aneuk. Bèk neupiké. Maka han geujok aneuk bak ureueng agam, geujok bak ureueng inong. Han patéh lôn peugah bak droeneuh, nyoe maté lakoe neutinggai droeneuh. Maté lakoe tinggai droeneuh, aneuk tinggai dua boh. Lôn jamin aneuk nyan teumeung sôk bajèe, teumeung sôk sipatu, teumeung jak sikula, teumeung jak beuet ngon droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe, aneuk dua boh. Lôn jamin peugah surat, aneuk nyan dua boh teumeung pajoh idong watèe uroe. Sabab di ureueng agam hana that geupakoe keu aneuk. Lheueh maté droe lapan uroe, itamong keu sigoe uroe ka mulai. Seugook lagèe aneuk plam leumo lhie. Asai ka seupôt cok honda beurangkat. Pat na inong balèe meukat ranub nyang keunan meusangkot keudroe. Poh-poh 3 malam geuwoe keudroe, geuteumeung peutimang aneuk cit peugah that. Han, maka Tuhan hana geujok aneuk bak ulèe, geujok bak droe, bak ureueng inong. Kaum muslimin berat, ureueng inong neupatéh nyoe, meu'ah lôn peugah nyoe, ileumèe teupeugah kureueng. Sabab ureueng inong nyan pakaian droe, dan droeneuh geubri syeuruga lé Allah paleng göt. Ureueng inong tamong syeuruga hana hék mak, lhèe boh jalan sagai. Nyang peutama, lidah ngon até neujaga beugöt-göt. Lidah ngon até neujaga beugöt. Sabab lidah tajam ban tuleueng, até nyoe pih meunan cit beugöt neujaga, saboh. Nyang keudua, ibadat teupat watèe. Neuibadat bèk tinggai. Nyang meusti ka ureueng mulod kan pih asam sab sép, aweuek bawang, asam kunyét, asa that leuho hana. Geucok idah-idah mulod geusipak bak muka lé Tuhan. Keupeue nyang mulod hana seumayang? Jadi, meudanak sekalian asoe syeuruga, nyoe seumayang beuteupat watèe, lidah ngon até neujaga beugöt, neukhadam lakoe beupaih. Nyan meunyoe maté kareuna Allah jeuet keu bidadari droeneuh. Sabab pakon geupeugah meunan lé droe, keu droe lé Allah Taala. Ureueng inong hana dasar ureueng inong, syahana droeneuh. Nyang keujeuet uroe nyoe le that ureueng inong dum nyang tamong nuraka kon uroe nyoe watèe Nabi Isra Mi'raj. Geudeungoe lé Nabi bak malaikat soe nyan. Umat gata Muhammad peubuet lam nuraka teuma umat lôn. Geupeugah teuk. Gara-gara meukawen dum, dum durhaka ureueng. Mi dan sekalian, pulang gara-gara HP uroe nyoe mak dan sekalian. Tapi geupike treb that udeb, watèe maté na awak nyang meudoa teungoh jak Samadiyah, ban bah ulèe jak malam nyoe. Di peureuté Samadiyah nyan peureuté tan to'i, peureuté to'i tan rhah nyan. Teungoh ramé-ramé ureueng jih ka sakét ié, ka deungoe nyang mita peureuté u jak. Tanpa ureueng nong peuleueh basoe jak aju. Teukeudeh qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam, adam deh han geutrom, teuka geusipak lé malaikat, ka deungoe peue peugah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe mak dan ayah harôh taakui ata nyan. Jipeue tapreh bak gob kon bak droe. Trok ureueng nyang meudoa, afdaluz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujeuen bu imum, geukajok ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ie kupi gob, ha, trok pahala bak ureueng maté. Iji zikir pakai cara, pakai ilmu, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah nyoe inoe iduek. Jadi lôn tuan jak i rumoh syariat, seutôt jalan tarekat, tujuan trok keunoe. Meunyoe hana jalan beumaté lôn han trok keunoe sampai singoh beungoh. Meunan cit zikir, nyoe pat Brok Nab. Nyoe pat pusat. Antara pusat ngon Brok Nab i teungoh-teungoh na makam kalimah la. Nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam ilah, nyoe pat makam Allah. Watèe tazikir bak ureueng maté, afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pakai inoe teumpat. Terminal moto mi lôn peugah bak droeneuh, idong moto miseue di Tualang Cut, bak terminal moto Tualang Cut, peugah terminal Tualang Cut, inan bak simpang jalan nyak mat pait, peugah inan, inan peugah terminal. Ibeudôh moto dari Medan ini jak u Banda Aceh. Trok u Tualang Cut, kon bak terminal jak preh sewa jih, keunoe manyak payah jak dong, u Raja Tua jak tamong, na ureueng ék. Hana meunyoe kon bak terminal, meunan cit zikir peuduek bak teumpat ngon trok bak Allah, bèk meukeuleuh mantong. Jadi peue nyang taharab bak gob? Padahai Allah mi droeneuh geuseunang lé Tuhan. Geubri syeuruga jeuet keu bidadari watèe maté. Tapi syarat khadam suami. Pertama, lidah ngon até jaga beugöt. Kedua, ibadat teupat watèe. Keulhèe, khadam suami beugöt. Nyan maté asoe syeuruga. Nyang keujeuet beungèh that Tuhan, ureueng inong meunyoe geulakèe cre bak peulakoe, hareuem bak u syeuruga. Nyan teuseurah ureueng inong, sabab jinoe le that masalah, teudeungoe haba gob bak HP, haba gob meututong HP, lagak that lagèe meuayôn-ayôn keudeh su. Deungon nyan teungeut carông that gob peugah haba. Lakoe teuh hana cara, kon lakoe pih salah, tanyoe pih salah. Neukalon yôh ban-ban tameukawen teuh keu bandum ka teuh. Di tanyoe inong gom-gom ban-ban tameukawen, poh 5 seupôt ka na beudak, ka na ceulak, ka leungkap pakaian, ka senyum-senyum deungon suami, duek toe pajoh bu sama-sama. Ya kan? Maka kadang dua boh nyoe ka mulai, goe lah bah ka dua awai teungoh, bajèe kutang ka muta daroe ka jeuet keu dah panyöt. Rok-rok wai blang tasôk ka kreueh ka jeuet keu seureukab aneuk iték, ya. Mulai beungoh sampai malam hana tuka-tuka lé. Ya, peugah lom bangon yah lam tayah aneuk miet lôn, jeuet baju saho jih. Nyoe hana kutoe geumbu, tagun keudroe, yeh ban ya peugah. Jadi hana lé harmonis lam rumoh tangga, meututoe hana lé, di lakoe pih na lagèe beurimong ngon awak agam ju tem meurumpok. Ilôn na pernah aneuk lôn saboh lôn peugah nyoe peungalaman lôn peugah baron. Di lakoe ka meuninggai aneuk lôn nyang tuha. Itampa lé lakoe jih awaknyan meukat kupi. Jadi, ipoh beuôk lé lakoe, aneuk lôn iklik peugah bak lôn. Lôn hôi ma, lôn hôi yah, lôn hôi keuchik-keuchik ban 12. Lôn peuduek teuk, nyoe tôb keudè bak awai bacut. Lôn peugah lôn, ayah peureulèe peugah haba bacut. Tôb keudè lôn peuduek awaknyan. Lôn tanyong bak awaknyan. Lôn tanyong satu persatu. Jelas salah linto barô. Nyang ikheun linto barô nyan salah gata. Lôn peugah, inoe istirahat leubeh le gata ngon jih istirahat. Ureueng agam cit meunan mi. Ureueng inong cit jan istirahat. Contoh meunoe lôn peugah. Leupah lheueh maghrib ureueng inong aneuk iklik. Lakoe ka geujak bak keudè kupi, poh 12 malam geuwoe. Leupah geuwoe aneuk sakét pruet. Neutingkue keunoe, tingkue keudeh, ba keunoe, ba keudeh, meupat peugah sapeue jiklik, jipula-pula pingkui droe-droe, neuka neuklik ka poh 12 malam, mantong iklik. Hana teupeu neuboh, ka neuboh minyeuk-minyeuk plie, neuh hana teupeu kon. Jadi poh 12 malam, teungeut aneuk ka puléh, alèh ka puléh, lé ka hék, ka teungeut. Droeneuh ka seulio, lakoe ka trok woe. Tok-tok pintoe, lat jaga aneuk bacut, pintoe-pintoe geutrom. Hana geupeureumeun, hana neupeureumeun nyang woe, tok-tok pintoe. Trok dalam ka geupeugah, hana ka buka pintoe beuke. Ka meunan, sinyak mulai leupah droeneuh jak bunoe sakét pruet, tiklik. Ka poh 12 malam bunoe baru teungeut ni. Ka lheueh ka puléh lé ka hék. Paih teungeut jih baru seulio, ka trok neuwoe droeneuh. Ban saboh rumoh kuteungoh deungkue nyoe kon. Nyang keuh bèk ka éh lé ka tingkue lôn lom that treuk nyan. Ka cukôp paléh na ureueng. Dum nan ka geucurhat ureueng inong aneuk geutingkue ban saboh rumoh, mantong geutingkue nyan lom. Ka hana peurasaan ureueng agam nyan. Nyang keujeuet mak dan saya sifeuet-sifeuet bak ureueng agam itu. Jadi lôn peugah ilôn bak aneuk lôn, bak meulintèe lôn. Inoe urusan nyan keubah likot. Madha wa madha la ya'udu ba'da. Yang berlalu sudah berlalu. Yang labeh lé tapike. Lôn tanyong bak gata, watèe si Rahmati nyoe, peurumoh gata jak kuliah i Banda Aceh. Gata tiep buleuen tajak keudeh, mantong tameucewek watèe nyan. Tajak tiep buleuen, kiban cara tapeugah haba trok keudeh? Ci peugah. Cara peugah haba, ci peugah kiban. Nyan keuh haba nyan pakèk uroe nyoe. Peugah ilôn, nyoe watèe kana aneuk meulhèe boh uroe nyoe dua boh, nyan keuh haba nyan pakèk lom. Bak lôn peugah ilôn. Sampai ngon maté göt untuk Nabi Allah. Nyan ban cara tapeusadar manusia. Bèk watèe gohlom kawen man tu. Ureueng agam cit meunan sifeuet nyoe gohlom kawen. Nyoe gohlom gak meurumpok, gohlom meurumpok nyang sapeue hana salah. Maka na aneuk meudua boh, ka salah bang keunong, ka ubeung keu, ka rayeuk beulangong, ka tabeue kuah, ka khém leumah, hana gleh raya, ka meureuh that bai bangun, cit kana salah bak ureueng agam. Tapi walaupun demikian, mak, nyan ladang keu droeneuh, ladang. Peue ladang? Ladang tamong syeuruga. Neupeutimang lakoe deungon suami kareuna droeneuh leubeh treb udeb lam akhirat daripada udeb lam donya. Ureueng agam cit lagèe nyan, sengaja Allah peugah ureueng agam kreueh brôk tangkurak. Neucok aneuk batèe neupeuduek, dan han teungeut na. Sabab pakon kreueh ngon kreueh neupeupeuk. Pakiban cit aneuk badiang bantai gapeuh di dalam, bai peuduek lewat, talo nyang kreueh teuga meunang nyang leumah. Jadi ureueng inong geupeugah lé Allah bak rusok ureueng agam, maka droeneuh hana nyang phon. Dudoe barô na. Geupeugah bak rusok ureueng agam lé Allah Taala. Dudoe geupulang lom keu ureueng agam. Pajan geupulang keu ureueng agam, watèe neumeunikah. Saat umi neumeunikah ngon lakoe neuh hana lé diri droeneuh. Nyang meunikah droeneuh hana lé neuh nyan. Ka lheueh neumeunikah hana lé. Maté ma neuh tanpa izin lakoe han jeuet neuwoe. Pat droeneuh lom. Tapi kan ureueng nyoe kadang-kadang hayeue ureueng inong ureueng lakoe. Karena hana sadar. Walaupun demikian, lakoe tetap neuhargai, tetap pakon keunan, pang ulèe hareukat meugoe, pang ulèe beulukat tumpôh, pang ulèe ureueng inong lakoe. Neukira aju nyan ladang untuk masuk syurga. Laén pih hana amal, nyan nan peureuet. Jadi, beusabar dalam rumah tangga. Brôk that, brôk. Brôk that pancuri neubôk pidie. Isungkét keudè icok saka 6 on siteungoh. Brôk that pancuri, isungkét keudè icok saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brôk pancuri, lagot ensé pintoe, lagot pacok nila, lagot kunci jamon, lagot kunci lobe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen, na bu toh ibu bintéh keudè. Adak meukan na pancuri budok nyan bubintéh keudè hana pai paké. Man brôk bèk manfaat ré ka hana bubu, man droeneuh harôh sabar. Ureueng agam cit lagèe nyan mi, kiban droeneuh peugöt. Nyang keujeuet mak dan sekalian, sifeuet ureueng agam geupeugöt lé Allah Taala, droeneuh geupeugöt bak rusok ureueng agam. Sehingga ureueng inong lembut geupeugöt lé Allah Taala. Nyan tujuan keupeue? Untuk berhadapan dengan suami. Mi dan sekalian, ureueng inong neukalon, kulét ureueng inong ngon kulét ureueng agam halôh kulét droeneuh. Tuleueng geupeugah lé Allah, tuleueng droeneuh ureueng tuleueng agam, halôh tuleueng ureueng inong, beuntuk badan lom geupeugah. Kan gét that beuntuk badan droeneuh, untuk hiasan perhiasan ureueng agam, keuieng geunteng, bahô keumang, keukitong keumang. Ci meunyoe geupeugah ureueng inong lé Allah beulagèe eungkong meunan, ubeuet punggong raya u ateueh, soe meukawen nyan? Hana meugalak pih ureueng bak taeu pih. Karena sidroe-droe ureueng inong nyang ubeuet meunan, hana tasur lé ureueng. Jadi nyan ban geupeugah. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syurga, kembali bunoe lôn tuan peugah ilong, jadi droe harus sabar berhadapan dengan suami. Watèe Isra Mi'raj Nabi, geutanyong lé ureueng bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, kiban cara takhadam lakoe, meunyoe han lôn khadam, han lôn meukawen, han ék lôn khadam." Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe na bak muka lakoe gata luka jiteubiet nanoh dan darah, saat lakoe gata jiwoe i blang di kantô di laôt, tabuka babah, tasut lidah nyang na lam babah, talieh muka lakoe, lam Islam gohlom geukira khadam lakoe." Brat mi, tapi ingat, syurga teumpat. Meunyoe maté droeneuh khadam suami, syurga teumpat. Maka hana lé atra nyan, karena pergaulan, karena HP tadeungoe gob peugah haba lagak. Meu'ah lôn tuan peugah, digoda oleh syaitan. Karena mi dan sekalian asoe syurga, meunoe lôn tuan peugah. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, lhèe boh faktor bunoe neujaga. Nyoe harus pakai ilmu bandum. Maka lam agama Islam, lam agama Islam, aneuk bunoe nyang lahé geujok bak droeneuh, kan? Geuyue peutimang, geuyue pasoe keindahan, atau geuyue pasoe ileumèe lam utak jih. Karena pakon, singoh aneuk geutanyoe watèe rayeuk mak, iji kan geuyue mita ureueng inong nyang peurtama geuyue meukawen ureueng inong lé Allah Taala bak ureueng agam, ureueng inong phon ilèe keuturonan geuyue seutôt. Nyoe keuturonan. Keuturonan lagèe ureueng pula bak u, meunyoe bak u liem, maté muboh liem. Keuturonan beugöt. Abdullah jak pinang lé Fatimah Syam han geutem. Han geutem, padahai Fatimah ureueng kaya. Bahkan harus Aminah nyang geucok. Kaum muslimin berbahagia, mi dan keuturonan droe. Nyoe keuturonan peulét. Uroe nyoe hana piléh lé keuturonan ureueng meukawen mak. Bèk neupike piléh. Nyang penting dhoe beujak DU meuseureutoh boh, keuieng beubahenol, ureueng beuputéh, nyan ada yub tutoe pih hana peue. Hana masalah. Nyang penting lagak. Padahai gèt rupa hana gèt beugi, jeuet tabi keu umpu asèe geupeugah lé ureueng tuha. Kaum muslimin berbahagia, keuturonan geuyue mita beugöt. Nyang keudua, ilmu agama. Beuna. Pakon? Untuk didik aneuk ngon ladeni suami ngon agama. Meunyoe lakoe geutanyoe mi ka brôk akai, nyan bèk neulawan ngon haba, sabab ureueng agam uroe nyoe neukalon lé beuh. Neulawan, meunyoe neulawan ngon haba, nyoe meutamah karu sabe-sabe. Jih ngon ilmu harôh lawan ureueng agam. Jinoe neukalon sidroe ureueng agam. Allah geupeugah lé Allah Taala malam geuyue istirahat. Nyoe rata-rata ureueng agam nyoe. Malam istirahat, uroe keureuja. Geupeugah meunan lé Allah. Uroe nyoe ibalek lé manusia. Malam jikeureuja, uroe istirahat. Contoh, meu-ueh jinoe ngon malam meu-ueh ngon keubeue. Saya baru jak ilong na meukumat moto-moto inan. Nyan malam meu-ueh ngon keubeue. Ngon moto. Uroe nyan uroe jih uroe meu-ueh, jinoe malam. Koh padé uroe jih uroe, jinoe malam koh padé. Koh ôk rata-rata ureueng tajak u kota malam koh ôk. Uroe hana koh ôk. Uroe nyan peugah Honda pih malam ka inoe. Nyan, jadi malam ureueng keureuja, uroe istirahat. Padahai Tuhan geupeugah malam untuk istirahat, uroe untuk keureuja. Ibalek ipeugah uroe istirahat, malam keureuja. Lakoe nyan meunan cit. Poh 3 malam iwoe bak keudè. Poh 3 rata-rata, poh 3 malam, poh 1 malam. Nyan trok u rumoh. Iulak inong ka teungeut sagoe jih ka meukuwin jih. Aneuk sagoe jih. Ini peutoe bak inong, han mungken peutoe lé, ka teungoh peuet, ka kheun lapah-lapah, bak meunan keudeh. Beudah jak éh keudeh keudroe jih. Jadi sagoe jih aneuk, sagoe jih jih, sagoe jih peurumoh. Leupah aneuk jak sikula teungoh beungoh, barô jak keureuja atra malam. Nyan aneuk teuh, buet uroe peubuet malam, buet malam peubuet uroe keudroe. Keu ibalek-balek urusan Tuhan. Nyoe neuci seumiké that ngon peue tahadapi suami nyang lagèe nyan. Ngon babah teuh, takheun beurangkapeue meutamah itrom nyan. Meutamah itrom neuklik, ka klik ju deungon tua toko, meutamah iklik lom, meutamah ipo lom. Meunyoe meunan, meunyoe na suami yang demikian, hadapi dengan ilmu, mak. Dengan kesabaran. Innallaha ma'as sabirin, nyan lakoe di atas segala-galanya. Mi dan sekalian, salat tahajud, salat tengah malam, klik di keu lakoe. Mungkin gobnyan sadar, tapi meulawan meutamah brat. Karena mi dan sekalian meunan geupeugah lé Allah. Maka ureueng inong geupeugah baroe ureueng agam, geukeumbali lom keu ureueng agam. Watèe lôn peugah haba i Kuala Simpang tahun 82 uroe nyan, peresmian pajak pagi Kuala Simpang, peugah haba i Kuala Simpang. Éh bak hotel malam, uroe jih hana woe watèe tapeugah haba, taéh payang tahawa, tapeugah haba dan taéh. Hana ngon tawoe, jalan pih brôk, nyoe seulama geupeugah lé ureueng seulama kara, jinoe kara donya kara kiamat, si lagèe nyan jih, jinoe ka keuôt Samalanga, Kuala Simpang, siuroe tajak ka trok, sikha uroe ka trok, barô kon 3 uroe 3 malam barô trok. Nyan tanda-tanda donya kiamat ka keuôt donya jih, ka bagah bak tajak. Neupeugah ilôn meunyoe ka keu donya ka beureutoh meumeunjéng. Tabeutôh ék ureuëng kaya ka meuseupék, teubiet ék ureuëng nyang keu donya ka keuôt. Daerah Lhokseumawe teungoh peugah rèng Geulitabui, rèng Geulitabui jih ka bak donya, meunyoe ka keu donya ka meurak-rak seulamong rèng leupah ilôn. Ka abéh Jawa itu murit. Padahai hana geupike jameun tajak u Talang Cut ngon tangen brok. Jalan brok, lhée pat putôh ranté tika uroe baru trok. Nyoe jak ngon peucon jalan ka aspal. Aneuk muda tukang jak, siminét 6 detik ka itamong u Talang Cut. Peue ngon jak mangat peue donya ka keuôt nyan cit peugah that. Nyang keujeuet maka lôn peugah di ureuëng nyoe susah jih. Nyoe, nyang keujeuet kadang-kadang mi payah tabi paham ureuëng nyoe. Nah, lagée lôn bi paham keu awak nyoe lam ujeuen ureuëng nyang Meulaboh. Ipeugah, hai ureuëng, barosa sering ujeuen Meulaboh lôn dakwah. Malam teumasok malam barosa peugah malam di ujeuen. Jadi ureuëng kon pépék geupeugah ujeuen, keupeue pépék ujeuen. Peugah ujeuen dari langét, geubri lé Allah bak malaikat Mikail untuk siram tumbuh-tumbuhan. Peugah lé laén, pane dari langét ujeuen. Dalam IPA, ilmu pengetahuan alam, ujeuen di laôt, ipot angén, iwab ié, ipiep u langét jeuet keu reudôk, mupok positif ngon negatif, reudôk bicak reuyue keu ujeuen. Meunyoe ka peugah lé kah ujeuen di laôt, ipot angén, iwab ié, ipeugah keu reudôk, trok di watèe mupok positif negatif, ié, reudôk bicak reuyue keu ujeuen, watèe musém khueng 24 jeuem hana ujeuen. Peue ka beuh thoi laôt, teuma na ipiep langét u langét, u langét. Droeneuh payah tapeudakwa, baroe droeneuh ureuëng buta huruf peugah. Pane na buta huruf na sikula lôn, mah na panyang kekah lôn peugah. Lôn sikula lôn SRI, Sekolah Rendah Islam. Lôn tanyong bak kah, kah ka jeuet keu pertanian, awak pertanian, awak gampông lôn. Lôn tanyong bak kah pisang putik pakon klak, pisang masak pakon mamèh. Pisang putik klak geulanté gizi, pisang masak mamèh kapol gizi. Bak pisang putik masam, nyang masak mamèh pakon, nyang putik masam geulanté gizi, nyang masak mamèh kapol gizi. Saban lagèe boh pisang lagoe. Hai boh kayèe saban mandum ipeugah. Lôn mat bak jaroe meuleuhu teuba bak limeng. Lôn peuet boh limeng putik saboh, boh limeng masak saboh, boh limeng limik saboh. Lôn acak boh limeng tho saboh treuk. Lôn peuleumah bak jih nyoe boh limeng man peuet boh. Nyoe ipeugah nyoe boh kayèe. Nyoe nyang putik pakon masam, nyang masak pakon masam, nyang limik pakon masam, nyang ka tho pakon masam. Ka ci eu yah-yah pertanian ka ci tanyong saboh limeng trok bak nyang ka tho masam, peue nyang lom sép nyan. Mantong jaweueb lé sapeue teumanyong. Nyang bangai teutap hai mengaku. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi. Di watèe lôn peugah haba kelas 4 tahun 82, beungoh-beungoh jak ié bak warong. Lé mantong udeb ureueng nyan hana meuluntri pih lôn, geuduek sampéng lôn, sengaja cit. Teungku, ureueng agam kurong rusok sikrek? Hana lôn. Tapi beuklam lôn peugah bak dakwah ureueng inong geupeugah rusok ureueng agam. Meunan-meunan ureueng agam kurong rusok sikrek. Lôn tanyong teuk ilôn, i kah leumo puntông na tam geu. Na ipeugah watèe toh aneuk leumo nyan na puntông aneuk, aneuk lagèe ma teuma. Hana meunyoe puntông ma mantong aneuk hana puntông. Oh geupeugah lé Allah ureueng inong geupeugah bak rusok agam ka rusok yah kah geutran keu ma lôn peugah ilôn. Rusok Nabi Adam geupeugah keu Tuhan ti Hawa, nyang yah keu ngon ma keuh teutap falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhrut, ié nyang meucrét-crét, nyang keu nyan jeuet keu ma ngon keu yah. Icukèh bak pha lôn lé ngon lôn, keupeue ka sasar jaweueb teungku. Ka eu bai teumanyong mantong sengaja ya bukan keunoe. Kiban rapai peh ka meunan daboh peh teutôp lôn peugah ilôn. Sabab kiban teumanyong, ka meunan peh rajo ilôn ngon bolong na aneuk cubeng sidroe. Ka meuninggai, ka meulakèe bak Allah, beugeuteurimong amai lé Allah, beugeupeuampôn dosa. Maté gobnyan han geuseumayang teungku imum. Nah, lôn jak lom bang keu meunan seumayang, peue seumayang nyan. Seulama udeb hantom geuseumayang keu teungku imum. Bèk neuhuköm lé droeneuh nyan, 85 thôn mu saduek ngon umu droeneuh. Na neuleuem ngon nyang hana seumayang, meusigoe keu na kadang taseumayang juga deh. Tadi gak seumayang keu imum. Yoh ganteng udeb nyan ceuben arwah beuluah kubu geuh. Ya krông brok geupakè. Lam kalau keuieng péng mandum. Bajèe hana. Geujak u keudè peukan Samalanga, uroe Rabu peukan, geumé u, geumé barang peue-peue laén, u ateueh bahô geupeuduek. Geumita tiang listrik, geudong, geumeunoe geusadroe keupada tiang listrik ngon lagèe nyoe. U ateueh bahô, jak ureueng tiang padub awak bak u saboh taloe, 1 rupiah teungoh, dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh dua göt, dua boh taloe göt-göt. Barang lôn meunyoe jeuet ka bloe ateueh bahô, hinoe ka piléh, ka bloe aju. Meunyoe han jeuet ka mita bak ureueng laén. Barang geuhnyan meunyoe ba u keudè han geupeuduek ateueh tanoh. Nan teupeu tujuan, bèk jak cok keureuci lé haria, bèk jak cok pajak lé haria. Haria ka puta-puta, ini priek keureuci han jipriek. Barang hana geupeuduek ateueh tanoh, ateueh bahô geumeukat, peue priek keureuci. Nyan kan, cok hana tateumeung pih ureueng dum nan kri lôn gara maté lôn-lôn tadi. Jadi, bak saboh uroe geupuwoe péng bri 13 neuk. Geuhé aneuk miet teungoh meu'en galah, "Jak keunoe lé, jak keunoe, cok péng sineuk sapo." Ibeudôh aneuk miet, ijak icok ju geureugam nyoe meunoe. Bèk kacok ilèe, kuhiem ilèe saboh. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrôp iduek, isa iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuep ma, keu nyan peue geutanyoe. Seudangkan nyan cangguek nyan, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng han geubi. Di aneuk miet hinoe hing keudeh, ideh hing ka digeuring hing keudeh bina aneuk miet na. Lheueh seumayang asa lôn, lôn treun dari balè, lôn tanyong peue nyan, nyan bunék. Peue-peue kah nyoe kuhieng jeuet jaweueb. Peue neuhiem? Ija iduek, idroe iduek, sa iduek, ida iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseup mai. Teuma han jeuet jaweueb, han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb ilôn jeuet. Jeuet, tapi ka hana kubi péng, sabab ka rayeuk keuh. Hana péng-péng sayang aneuk miet, bèk meuraheueng. Abu Nek Birkoon mantong. Geucop lôn geujok, lôn balot-balot. Ci Abu Nek keulayi. Geuhiem treuk. Ija iduek, idroe iduek, sa iduek, ida iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh balot. Nyan meunoe Abu Nek, ija iduek, idroe iduek, sa iduek, ida iduek. Meunyoe kon cangguek, pusi bulèe pukai ma nyan. Meukhèt-khèt teukhém hana beungèh geuh. Nyang peureulèe tapeugah nyoe hana beungèh. Bah meunyoe kon lagèe nyan jawaban na laén cit neupeugah. Kiban cara tajok cara laén. Cit nyan jawaban jih. Nyang keujeuet jih meunyoe cikok eumpung bieng harôh kuyeng peunyulok. Maha hana teumeung bieng nyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah peue drama. Ureueng inong geupeugah barô seragam geukeumbali lom keupada ureueng agam. Maka mak dan sekalian ingin surga, sabarlah dengan suami. Karena hana trép that taudép. Bèk takalon ureueng laén. Nyoe keudroe takalon. Sabab droeneuh sederhana. Ka lagèe ureueng agam, ureueng agam meunyoe maté, han lé-lé ngon Tuhan, ngon malaikat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Han lé ureueng agam mi, raén, geutuntot rot bak ujong ôk. Droeneuh hana. Bak droeneuh pakon dasar tidak ada. Watèe lheueh neumeukawen, raén keupada lakoe. Maka atiullah wa atiur rasul ulul amri minkum. Peue trép that taudép malam donya hana trép ma, sebentar. Tapi hideh nyang trép that. Tapi meunyoe droeneuh sabar atas suami, mudah-mudahan. Tapi neuhadapi suami dengan ilmu ma. Sabar, itulah yang baik. Sama meunoe lôn peugah ilôn. Sengaja Allah geupeugah rukon iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Rukon iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Tapi Allah tidak pernah berbuat buruk kepada manusia. Lôn bi saboh contoh. Lôn aneuk saboh. Aneuk agam, ijak sikula geulalai SMA. Lôn peugah-peugah haba ngon ureueng gampông khém-khém bersenda gurau. Haba seunang peugah khém-khém. Na siat ka trok itamong Honda bak lôn, Teungku Kasim. Aneuk droeneuh ka beureutoh utak gilili moto nyang pat iwoe bak sikula saat nyoe. Teungoh khém-khém peugah haba trok haba nyan. Tajeuet kheun lé geutanyoe, "Alhamdulillah." Ban trok haba aneuk ka beureutoh utak gilili moto, "Alhamdulillah." Meunyoe takheun nyan, pasti kira pungo lé ureueng. Ka pungo Teungku Kasim. Aneuk geumaté lé moto, alhamdulillah. Meunyoe takeumbali keupada rukon iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Tapi Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia. Itu yang Allah perbuat yang terbaik bagi Allah, yang gèt bagi Allah. Jadi, meunyoe taakui itu perbuatan Allah yang terbaik bagi Allah, peue nyang terjadi? Ikhlas. Óh ban ikhlas, reda. Óh ban reda, sabar. Óh ban sabar, peue kheun Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Lôn sayang keu kah nyang sabar. Teuma meunyoe Allah geupeuyak sayang keupada geutanyoe, keupeue teubui laén lom sa? Cuba peugah sa. Maka kesabaran perlu mak lôn peugah baroe. Tapi nyoe hai itiang lé ureueng. Nyan lagèe baroesa corona. Nyan corona baroesa ipeugah lé ureueng dari Cina. Lôn peugah ilôn kon dari Tuhan. "Ma asaba min musibatin fil ardi," hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, "wala fi anfusikum," atau ateueh diri manusia sekalipun, "illa fi kitab," kecuali meutuléh bak kitab azali. Karena ureueng nyan corona, baroesa geupeutrön lé Tuhan bak Cina nyan. Man boh nan corona, Tuhan cit ipeugah. Kon nyang boh nan corona ureueng ahli peunyakét. Ureueng ahli peunyakét boh nan peunyakét, lagèe ureueng boh nan batèe incien. Soe boh nan batèe incien? Ureueng plah batèe incien, nyoe teuh bak ureueng inong peue batèe, mak batèe nyang itam nyoe peue batèe. Ho, tapi bak ureueng plah batèe tadi nyang batèe nyang itam nyoe peue batèe awak, black jet keupeue. Nyang mirah itam nyan biosolar keupeue. Nyang kuneng nyan peue batèe apa? Buah batèe apel. Nyang mirah delima. Nyang nyan tukang boh nan batèe ureueng plah batèe. Boh nan kayèe ureueng plah kayèe. Cok kayèe saboh keudeh peugah keu papeuen keu keunoe. Peutrön keudeh u kula simpang atau u teupeu cut. Trok keudeh teueng lé ureueng, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuneng, lhèe ôn putéh. Teueng lé ureueng. Papeuen nyang mirah nyoe padum thôn? 150 ribèe peue ba? Meuranté. Nyang kuneng nyoe, nyan meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng nyan bak tampu. Cuman warna sagai beda. Geuboh jeuem warna keudroe. Jadi nyang boh nan peunyakét, ureueng ahli peunyakét, boh nan batèe, ureueng plah batèe. Meunyoe meunan peunyakét corona dari Allah. Tapi ureueng han geupatéh dari Cina, maka ureueng Aceh han geutheun vaksin baroesa. 30 persen ureueng Aceh keunan vaksin. Polisi ka susah ngon camat, keuchik ka susah ngon camat, camat ka susah ngon bupati, bupati ka susah ngon gubernur, gubernur ka susah ngon presiden. Ureueng Aceh han geutheun, ka theun vaksin, peue ka theun nyan? Ingat bui, ya, ingat bui. Hana geutheun lé ureueng, ingat bui. 30 persen lagèe. 30 persen lagèe ureueng Aceh tu, laén hana ka susah, ya. Kiban cara. Ibeudah bupati peugah seluruh Aceh. Kheun bupati seluruh Aceh, soe-soe nyang hana keunong suntik vaksin, BLT 300 ribèe nyan hana meurupa lé watèe buleuen. Nyan watèe peunoh, watèe beungoh ka peunoh rumoh sakét, geutreun vaksin. Barokat ni Abu nyan. Gara-gara péng 300 ka jeuet geujak kaméng. Ngon cukôp paléh ureueng Aceh nyoe. Nyan ban iman ureueng Aceh. 300 ribèe péng ka jeuet geujak kaméng. Nyang keujeuet Aceh ipeulheueh sabe-sabe ngon jabatan, ipeulheueh ngon péng Aceh. Nyoe ipeupake lom ureueng Aceh ngon péng. Ci na meunonton HP, ci deungoe. Awak GAM ngon GAM teumeunak, jih pengkhianat, jih pengkhianat. Gara-gara jabatan. Nyang keujeuet maka lôn peugah di Aceh nyan jeuet sagai na. Ureueng Aceh pih mah lôn peugah. Tanyoe ureueng Aceh ceulat tabiat droe lagèe nyan, wallahu alam. Jabatan han jeuet na, meunyoe na jabatan mong. Aneuk keumulông iba moto Banda Aceh Medan. Ka meuninggai mupok rumoh sikula Peureulak. Moto Kurnia. Jadi watèe nyan le Kurnia. Banda Aceh Medan, trok Medan, yue balek, trok Banda Aceh, yue balek trok ke Medan, jak trok trip keudéh Padang. Hana imè supir sirap. Sidroe ijak bak moto. Dari Banda peusoh ureueng beurangkat lom. Lewat Padang Tiji meumeunoe-meunoe trip bak moto. Atau boh jalan ijak moto. Padang Tiji nyan di Sigli mak peukan uroe Selasa. Ureueng meukat leumo, meukat kaméng, meukat keubeue keunan. Uroe jih ngon tapak geumè leumo ngon kaméng ngon keubeue, ngon tapak geujak meukat. Awak Padang pih na meukat leumo. Leumo awak Padang hana lagot ka seupôt. Iyue tarek bak aneuk miet. Ijak aneuk miet ikeue Padang jak ilkot. Ikheun bak aneuk miet, tarek lah bak kareh. Uroe ka seupôt, tarek bak kareh bahasa Padang tarek beuteuga. Di aneuk miet hanjeuet bahasa Padang, tarek lah bak kareh. Itiek taloe-taloe aneuk miet ideh ikeue, isaho likot jak tran teumpat kareh leumo. Ibeudôh leumo itron rot Padang meuteujing teukeudeh iboh nan Padang Teujing, Padang isipak leumo. Aléh nyoe meunan seujarah geupeugah mai keu lé ureueng Aceh Padang Tiji, Padang Tiji. Lewat Padang Tiji meumeunoe-meunoe di plueng moto. Nyang lé peunumpang di sampéng supir. Pakon meunan supir ka bak moto mabök peumuang. Kan pakon cit meunan? Hansép teungeut ipeugah. Makam beutôi. Si hana iéh dari Medan Banda Aceh banyak. Pakon meunan ka bak moto? Mabök peumuang. Kan pakon cit? Hansép teungeut. Beutôi jawaban jih. Na hansép i likot supir. Likot supir iduek. Ipéh bak supir, "Hai supir, idong hada hansép teungeut kon galak droe lôn camat boh bèe kah kheun keu lôn." Nyan awak Aceh. Nyan keulebihan nan tukang parkir mantong gam i keudè, ka lagèe wakil bupati keudè keu keujab. Nyan ban hebat ureueng Aceh. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyan na jabatan. Maka pernah idéng lé awak nyoe balong ipat di Aceh Selatan. Soe gèt karu lom Aceh hana karu teungku. Meunyoe balong katanyong karu pih gèt, bèk pih gèt lôn peugah. Keu meunan lôn peugah. Ya mantong na brimob ngon teuntra di Aceh, teuh meurumpok sabe-sabe Aceh lagèe sidom meuteumé saling hormat. Mantong brimob ngon teuntra. Brimob hana lé teuntra kayue gampông. Di Aceh rata simpang nyoe ka timoh PS lom. Putra PS di balong, preman setempat. Barokah hana lé nyang di Aceh. Mantong na brimob ngon teuntra, su Honda meumeukeudeh that. Tron, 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 kai keu dah Honda. Inoe brimob hana lé teuntra kayue gampông. Maghrib bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Barokah hana su lé Honda nyan di Aceh. Watèe geumpa Pidie Jaya peunoh Honda ikeue rumoh lôn moto watèe jalan. Jalan jih ka itôb geumpa, geumpa rayeuk uroe nyan. Keuneuk teupèh Honda ngon moto, ipicrok moto lé awak Honda, bak takue bajèe supé ma, brai tawiyup. Kamé ulok, kamé moto ulok-ulok hana keutri kamoe awak kah. Ba moto ulok-ulok hana keutri kamoe awak kah, peue basa ipakè. Meunyoe geutanyoe lahé bak mak teuh agam, ngon awak nyan pakon han tameulhö barokon keupeue taplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa syedara lôn han jeuet leubeh kureueng pakon. Iteupeue that lé ureueng laén, ureueng Aceh, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé brimob teulheueh igoe. Iwoe gampông iklik, ilôn ipoh lé apa. Soe poh aneuk kah ci peugah. Lôn adoe yah pih apoh aneuk yatim, soe poh ci peugah. Keu ilôn ipoh lé apa, ka ci peugah soe poh. Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keu na jieb darah bayi apoh hana manyak, soe poh ci peugah. Keu ilôn itampa lé brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. He, tu lagèe bèe ula dudoe. Nyan ban bansa teuh. Nyang keujih ipeupaké sabe di Jakarta. Kalon na bèe HP meunyoe kon. Bangga sang-sang teutampaki ngon syedara teuh. Hana teuingat droeneuh uroe jih beusatu GAM ngon rakyat, hai pike lé awak nyan. Ureueng ka bicah, nyoe keujeuet peureulèe lôn peugah bak droeneuh Umi. Geutanyoe ureueng Aceh cit lagèe nyan. Kaum muslimin berbahagia, bèk na lé meunan ka mak. Meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bèk lé beupanyang nyan, mari ulôn tuan peugah masalah Muhammad lé beutrok. Ya, jadi ngat mupat asal beuh, lagèe bak droeneuh. Jadi karena meunoe ulôn tuan peugah Umi. Bunoe kan teuingat na kan, Abdullah hamba Allah. Nyoe ngat mupat kesimpulan. Abdullah hamba Allah, yah Nabi, amanah terpercaya, ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi, amanah terpercaya, ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak geutanyoe teuh, karena nyan uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Maka geutanyoe geutuntut lé Allah droeneuh ngon lôn mak meumandum, beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Geutanyoe tameungaku droe teuh hamba Allah, tapi Allah gohlom geuakui geutanyoe hamba Allah, haba geuhnyan kiban. Meunyoe geutanyoe geutuntut Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe meunan pakiban cara keureuja? Nyoe tameudoa bak Allah, sukratul maut teujadi beumeuteumeung baca kalimah, ngat tamong syeuruga bandum geutanyoe. Kiban cara takeureuja supaya meurumpok ngon hamba Allah? Allah geubri ilmu keu geutanyoe untuk mendapat hamba Allah yang terpercaya. Teungku Kasem meunyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, meunyoe Teungku Kasem ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya melahirkan Muhammad. Geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya, bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé peuet boh sifeuet bak hamba Allah yang terpercaya. Tapi meunyoe nyoe hana mi, han jeuet keu hamba Allah, jeuet keu bupati, jeuet keu camat, jeuet keu keuchik, jeuet keu imum, hana pakai atra nyoe, hana jeuet keu hamba Allah. Lhée boh nyang geupakai biasa. Ayaton munafiki salasun, tan munafék lhée, iza haddasa kazaba, berbicara dusta, munafék. Nyoe nyang le bak pemimpin teubiet. Sulit. Yang kedua, wa iza wa'ada akhlafa, apabila dibeujanji, bandum ingkar ngon geutanyoe. Neukalon tapemilu kiban peugah, nyoe pulan, nyoe puléh, nyang ka jeuet pemilu bék tapatéh, bék ipeungeut sabe. Pemilu nyan peureulée langai watée meu blang, peureulée umpang watée boh padé, peureulée rakyat watée pemilihan, nyoe pi kaca-kaca moto, ya pap leumo na peureulée lé. Jadi nyoe mi nyang kedua, nyang kedua, ingkari janji. Nyang keulhée, wa iza tumina khana, tapeucaya, tapiléh sebagai wakil rakyat, ngat ijaga péng bék icue lé pejabat. Jih-jih jeuet keu pancuri trok keudeh. Kon khianat nyan? Tapeucaya dikhianat. Jadi mi dan asal lhée boh faktor nyoe nyang ipakai. Nyang keujeuet pemimpin Indonesia takalon 90% munafék mandum. Pakon hana ipakai peue-peue, han jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keu maka dun. Maka Allah geubri jalan keu geutanyoe mi. Peue jalan geubri lé Allah? Cara menuju kepada hamba Allah yang terpercaya. Geuadakan lé Allah, geupeugah dalam Islam amalan kurban. Watée keu uroe raya haji kana kurban mak nyan. Nyang geujak peugah lé ureuëng peue kurban nyan? Nyawa. Neusie leumo droeneuh, beugét leumo neupiléh, bék nyang capi, han jeuet keu kendaraan uroe akhirat. Sering neudeungoe nyan, kurban keu kendaraan. Hana neuseumiké di akhirat leupah jai ureuëng, lagée anoe bak binéh pasi ureuëng. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nyang keunan meusapat bandum. Itu nyang taék kendaraan, gila kok, itu apa muka lé kok. Peue ka geupeugah nyoe? Keupeue kendaraan uroe akhirat? Lam syeuruga, lam syeuruga hana pakai kendaraan. Keupeue ukuran? Nyang beutôi peue? Pakon han tapeugah nyang beutôi, bék meuhayal. Nyoe bék beungéh watée lôn peugah, supaya ka kebiasaan hayalan timbul. Jadi untuk ilmu ngon manfaat nyang keu ié saboh blang mak, ié seumayang saboh tima. Hana peureulée ramé ureuëng 10 droe jeuet. Nyang penting itamong lam utak jeuet tadidik aneuëk bebas daripada api neraka, bebas ngon Allah, nyoe nyang peureulée. Keupeue le that, mi le that ureuëng péh geudrang, péh rapai, hai ureuëng nyoe. Tapi mi dan sekalian peureulée lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan peue nyang taharap di geutanyoe mi. Nyang geupeugah lé Allah Taala nyang beukurban nyan keupeue? Kan kendaraan, leumo beulagak, leumo beutumon. Hakikat jih kon tumon, tapi beutumon, tapi hakikat kon tumon. Hakikat leumo nyang tasie, 20 juta ié leumo kurban saboh tasie, 1000 rupiah bulée ateueh rhong siôn, bék roh péng hareuem. 20 juta ié leumo kurban takurban saboh di uroe, watée raya haji, 1000 rupiah bék roh péng hareuem bak leumo nyan. Nyan meunan geupeukeusut leumo beulagak. Nyoe leumo-leumo tumon tapi péng reng dak wakaf jih nyan. Tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, hana teuteumé piléh ureuëng. Jadi keupeue harôh binatang takorban, pakon han tajok neuheun 5 hektar. Tajok tanoh blang 5 hektar keudeh, han jeuet. Kaméng 3,5 juta mantong meuyum. Meunyoe hakikah seulama udeb hana tasie, hana masalah meunyoe hana péng. Tapi meunyoe kurban, mi dan sekali keu hakikah seulama udeb sigoe. Miseue hana tateumeung hana peue. Tapi meunyoe kurban, setiap tahun geuyue sie meunyoe mampu. Keupeue? Mi dan ayah sekalian, geuyue sie keureubeuen binatang nyan tieb thon-tieb thon, nyan mi, meu'ah lôn tuan peugah, syariat jih, simbol jih bak binatang. Nyang hakikat jih kon nyan, Allah geucipta akal geuboh bak malaikat. Awaknyan geucipta nafsu geuboh bak binatang. Akal bak malaikat, nafsu bak binatang. Dudoe barô geubeuntuk lembaga Adam, barô geupeugöt Adam. Kosong hana sempurna. Geucok nyoe lé Allah nafsu ngon akai, geusak ngon tuboh Adam. Meunyoe meunan geutanyoe uroe nyoe malaikat pih geutanyoe, binatang pih geutanyoe. Oh, malaikat pih geutanyoe, binatang pih geutanyoe. Maka mi dan sekalian, geuyue sie binatang dalam amalan orang Islam, geuyue korbankan setiap tahun, simbol jih bak binatang, hakikat jih mak meutuwah, diri-diri geutanyoe nyoe peunoh deungon sifat keubinatangan. Lam tuboh tanyoe nyoe bandum sifat-sifat binatang. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue korbankan bak binatang nyan tieb-tieb thon, supaya tuboh tanyoe beugadôh sifat binatang lam tuboh tanyoe. Toh sifat binatang? Tamak. Tamak bak geutanyoe teubiet. Kuasa nyang kuat berkuasa. Atra gob atra geutanyoe. Neukilar? Inong gob inong tanyoe. Kan sifat-sifat binatang tu nyan. Neukalon watèe bagi kupon di Jakarta, 20 ribèe pèng maté-maté ureueng, kupon bak jaroe. Peue jeuet keu maté ureueng, pakon han geupreh gileran. Lagèe leumo, lagèe manok taboh breueh saboh reugam, tatiek keu manok ramé-ramé. Hana ipiléh pakri gila, gila bumi nyang meurumpok, meutem bidi meupajoh. Meunan cit kan sifat binatang, nyan keuh nyan nyang geubasmi lé Tuhan, beujeuet keu manusia geutanyoe. Nyoe tiep-tiep thon tasie leumo, nyoe jeuet keu leumo aju-aju, kiban nyan. Karena pakon, tapike keu kenderaan uroe akhirat. Maka mi dan sekalian hadirin yang ulôn tuan muliakan, nyang keujeuet Muhammad geupeulahé lé Allah melalui Abdullah dan Aminah, hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Maka meunyoe teuh meu'ah lôn, karena geupeugah lé Teungku, meunyoe taseumayang berjamaah pahala 27 derajat geubri lé Tuhan berjamaah. Beutôi. Ngon soe tajamaah gana pahala 27? Ngon teungku imum. Meuhana teungku imum, hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang fasih bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet keu nyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 untuk setiap nyan. Kiban keu nyan? Peuet boh sifeuet payah geupakè, sadak, amanah, fatanah, tabligh, pakaian imum hari-hari. Nyang geuboh toh, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, bèk na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyoe ria hana iplueng, watèe lagak su, ka ria watèe tamè ayat. Watèe geutanyoe ka malem, ka sombong, gob beungai bandum likot. Watèe taweuek beupitrah, ka lagèe meuruwa, ka tamak, ka le geutanyoe ka diek keu gob. Nampak pahala 27. Nyang keujeuet mi lôn peugah, ikuti. Harta hana peureulèe le. Bèk ôk mantong. Ie saboh blang, ie seumayang saboh timang, seudikit mantong halal kabeh. Keupeue le harta? Nyoe maté teuh singoh mak. Nyang keujeuet didik aneuk bak pendidikan agama. Karena pakon i gob ka ikeureuja untuk menghancurkan moral Islam, Tuhan yue nyan, kon awak laén. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Peue kheun Tuhan, hana seunang Yahudi ngon Nasrani meupeugah peurintah Islam, teubiet agama jih, tamong lam agama Islam, tamong lam agama jih. Kan Tuhan tukang peugah. Kadang meudeh Tuhan ka geuteupeue Yahudi paléh reu agama, pakon han geuring bak teungku. Bèk reuloh, pakon? Meunyoe geupoh Yahudi lé Tuhan hana reuloh agama, bateue Quran. Han jeuet tabaca sadaqallah lé tabeuet. Nyoe saya baca sadaqallahul azim, maha benar Allah. Tapi meunyoe Yahudi hana reuloh agama, sulet lagoe Tuhan. Nyang keujeuet Yahudi sengaja Allah peutreun, peulahé, peuteuga untuk reuloh agama. Ngat beutôi haba gobnyan. Sabab Yahudi, Yahudi nyan, Tuhan, Tuhan, Yahudi, Yahudi gobnyan, Yahudi Tuhan. Agama, agama Tuhan. Awak nyan, nyang peugah pih Tuhan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Yahudi ureueng sudah bekerja seluruh untuk menghancurkan Islam. Itu nyang peue tapeugah, tiap poh jih hana geuyue. Nyang geuyue lé Allah lam Quran peue teuma? Nyoe droeneuh abéh dakwah, neuneuk Allah ka itôh ujeuen. Neumeudoa, "Ya Allah, neubi beupirang ujeuen lôn keuneuk woe ka bulut, bèk bulut." Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, i Tuhan 3 buleuen nyang ka u likot, iga imeudoa beu ujeuen, barô malam nyoe geubi. Trok droeneuh ka meudoa bèk ujeuen. Maka ka meulanggar deungon buet Tuhan. Masalah droeneuh woe ka abéh dakwah itôh ujeuen, woe ju lam ujeuen, bèk bulut, lôb lam mantel. Tamong lam mantel, woe lam ujeuen, ujeuen hana pirang, droeneuh hana bulut. Yahudi reuloh agama hana geupike keu Yahudi lé droeneuh, bak droeneuh lé. Meunyoe ka nyata adalah Tuhan peugah Yahudi ka trok ureueng nyang reuloh agama, peue kheun Tuhan bak geutanyoe? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan diri kah, peurumoh kah, aneuk kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui neuraka. Nyoe ka siap? Nyoe keuh nyoe peureulèe ngat gèt Aceh dua uroe teuk. Aceh nyoe akan iwoe bak sot bak ulama. Nyoe akan milad sekalian. Tameulakèe bak Allah. Man pajan akan terjadi. Ya, dan kalau peugah bunoe masalah sunat, masalah corona. Meunyoe meunan meunoe, atra nyan kana di azali bandum. Ka meutuléh. Contoh neubeudôh droeneuh neupeugét jeuem. Ubé raya neupeugét jeuem. Leumoh-leumoh jeuem 12 boh leumoh. Adak raya that jeuem tapeugét, kon 12 leumoh cit, hana tapeugét 13 cit. Ubé noe tapeugét jeuem 12 boh leumoh cit. Maka jeuem nyan boh raya ubit teutap 12 boh leumoh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Jeuem 11.30. 12.30 ka lagoe, ya Allah. Subhanallah. Nyoe jeuem 12.30, poh 1 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 1 putra. Jarom. Jarom gohlom trok bak poh 1. Nyoe atra nyoe ka na bandum. Ka teutuléh di iza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Ka meutuléh di azali. Mampu tra sitapreh udang Aceh. Qadarullah, takdir Allah belum datang. Jarom gohlom itunyok bak poh 1. Jeuem ka na poh 1. Nyoe keuh nyang talakée seulalu bak Allah. Maka aneuk didik pendidikan agama, peureulée keu geutanyoe mak. Nabi lahé 12 Rabiul Awal, itulah qul ja'al haq wa zahaqal batil. Tiep ka trok nyang beutôi jahé akan tenggelam. Itu nyang geubri syeuruga lé Allah, nikmat Allah na. Syafaat Tuhan, syafaat Nabi Muhammad na. Tapi peugah lé gob hanjeuet khanduri Maulud. Neukalon treuk Abu Lahab. Abu Lahab, 1 kali 24 jeuem uroe Senin, geupeumeurdeka lé Allah, hana geuseksa. Jeuet geupiep rukok lam kuburan, jeuet pajoh bu gureng Abu Lahab lam kuburan uroe Senin. Pakon? Geusambot keulahiran Rasulullah, geupeumeurdeka soe ureuëng labiet. Itanyoe umat Islam asli, umat Muhammad, tapeugét khanduri Maulud. Na ureuëng peugah hareuem, kon pungo ureuëng nyan. Nyang keujeuet tameulakée bantu bak Allah geutanyoe, mi man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Beurangkasoe ipeuraya ureuëng lahé lôn, na keuh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Jadi neucok malam nyoe keusimpulan haba lôn peugah bak droeneuh. Nyang peurtama, ukhuwah Islamiyah peugét lam gampông, peugét saboh ureuëng bék meupaké sabe syedara, peuudeb majlis taklim untuk menuju syeuruga Allah, bék salah takeureuja. Meunyoe teungoh tanuntut iéleumé maté, geutanyoe maté, maté geubri lé Tuhan di atas fisabilillah, maté di jalan Allah, masuk syeuruga walau gohlom na ibadat. Mi dan sekalian, peuubeuet até, peubeugleh até ngon mulod jaga beugét. Ibadat tepat watée mi, didik ama pendidikan agama, aneuk peureulée keu geutanyoe. Geutanyoe meunoe lôn peugah, nyoe Teungku Kasim ka tuha. Ijok inong pih hana galak lé meunyoe dumna umu. Ijok rumoh raya, keupeue rumoh raya lom lhée ôn papeue kan bayang-bayang bak aneuk mata, pajan talop keunan. Awak nyan moto lagak hana peureulée, peue cit peureulée watée tuha lagée nyoe, kasih sayang aneuk nyang talakée. Watée uroe jih tapeutimang jih, tabi bu keu jih, tapeusok bajée keu jih, tapeungeut gob, tahi takeureuja, seungoh maté lalang geulanteue tabi bu jih. Watée saát tuha geutanyoe lagée nyoe uroe nyoe, jih ka rayeuk, nyoe nyang taharab kasih sayang jih. Tapi meunyoe hana tajok peungeurtian ilmu agama, kiban nyang sayang geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, sayang aneuk nyang peureulée. Bék watée maté aneuk jak mé ie, jak siram ateueh kuburan, cok bungong plek, tanda kasih sayang. Meunyoe bungong kasih sayang keu inong tajok, tameucewek ngon jih tajok bungong tanda kasih sayang. Meunyoe lam kuburan ma hana peureulée bungong. Taplek ie saboh ciriek, meunyoe peureulée beuleupie pasal seulang peudeh tanyoe watée. Pasti singoh-singoh jeuet teukang kubu ie, keupeue saboh ciriek nyan. Tapi nyang peureulée watée maté ma teuh peue tapeureulée maté teuh, peue taharab doa aneuk mak. Nyang keujeuet geupeugah, "La ilaha illallah," hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleue tabaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa tamil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil mauti wan najati minan nar wal afwi indal hisab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa ustadzina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina. Mak, neupeumeu'ah nyoe lôn peugah kadang na salah. Lôn lakée meu'ah bak droe meunyoe na keusalahan lôn, meunyoe bak Allah lôn lakée amphon. Kadang hana teuntée, kadang cit singoh tanyoe toe bak Allah, kadang lusa, kadang hana teuntée maté setiap saat tanyoe teutap toe ngon maté. Jadi, mi dan sekalian, harapan lôn tuan sigoe treuk, watée tanyoe tamaté mamandum nyoe sesuai dengan harapan beuneuteurimong lé Allah amal ibadat tanyoe tapeuingat hai Nabi, óh lheueh nyan mi beumaté dalam agama Islam, beutateumeung baca kalimah la ilaha illallah. Tulông mi peulihara lidah ngon até, ibadat teupat watée, mudah-mudahan Allah geupeulihara geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.